Kòrsou ta mi pais, bo pais, nos pais, bo pais. Historia di pasado, presente i futuro. Kòrsou ta un pedestal, universo mes a traha. Kurason ku mundu a krea. Na Caribe su ventaja, Isla Puerto, bahía di historia, consuelo di porta, o playa di alegria, rosea pa viajero, Cordileo foi la mar, refugio pa solitud, burro de lejos, cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, y continente patera, trampolín la pieza, caminda vida laga tanto huella, Corcho mi ta testigo di bo existencia peculiar, cu bo patria emana y compone pa tanto pueblo. Kòrsou ta mi pais, bo pais, nos pais, bo pais. Isla Puerto, bahía di historia, consuelo di porta o playa di alegria, rosea pa viajero, Cordileo y la mar, refugio pa solitud, puro y deseo, cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, y continente patera, trampolín trapieza, caminda vida laga tantu huella. Kòrsou mi ta testigu di bo existencia peculiar, ku bo patria emana y compone pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, bo pais, nos pais, bo pais. Kòrsou ta mi pais, bo pais, nos pais. Klein Kòrsou tambe, Nicola. Klein Kòrsou, ainda nos no hasi negoshi riba dje. Holandesnan so ta hasi negoshi riba dje, anto nos gobernantenan ta tapa kara. E boto ku mester a sali pa biega Klein Kòrsou pa inspekshoná te awe e boto ei ta dañá. No ta tin niun boto mas, asina komo no tin niun boto mas pa bo bai Klein Kòrsou kuné. Nos kuminsá un dia, un siman ku bida ku salú. Nos ta kontentu ku esnan ku por sintonisá ku nos. Nos ta ei un bia mas pa traha un programa agradabel pa bo. Nos a mira meskos ku Klein Kòrsou ta nos teritorio, meskos tin un lucha, no den pasado so, pero den presente pa dominá e teritorio aki, anto pa usa e teritorio aki pa gana plaka. Nos yama bon bini na Angelica. Angelica, bon dia. How? Ta. Awe bo ta, awe bo ta ku new look. Sí, mi ta ku new look. Uh, anto mas aki rato bo san tur ta mira ken ta e persona. A mi ta asina ki e manan mágico. Ku a duna mi e new look aki. Uh, it's a new look, but I have my own look. But I love it. Bo, bo sa, bo mester rato rato, no? Hende muhé i hende hòmber mester street nan mes. No solo Debe ser riba por lugar nan mes. presupuestonan. Sí, e presupuesto ta limitá, pero semper tin ganga. Pero no tuma kocha bou, sí, no tuma kocha bou. Tuma ganga. Anto, um, m'a bai serka mi amiga, el a, bon, un djis aki bo sa mester wak, no ta papia masha. Alaga nos busqué mesora, na impaciento despues bo ta conta nos Bo, pico. anto mi kier sa bo conoce bon bon. Sí? Ban ban pe. Sigur Nos ku por bo ta malo pa nos tur, pero. Kada hende ku ta traha pa nan sèn tin mag di malkriá nan mes. Awor, ke a bisa bo ku ami tin? Mi no tin. Pero mi tin un amiga ku yama Santa. Santa tin su lugá di hasi kabei na Brievengat. Anto semper ami ku Santa ta bon ku otro. Anto nos ta kombersá kosnan di bida. Santa konta ku bo. Bon dushi. Mira, el sol ya se bajó tu todavia trabahando. Seguro ku si. Kiko pa bo ta asina importante di lanta tempran? Bo mes ta limpia bo salon, bo no tin hopi hende mas huntu ku bo, No, dushi. pero bo ta tra. Mi ta lucha, mi ta lora, mi ta purba sobreviví di un manera u otro. Mi ta kòrda un bia nos tabata tin un kombersashon riba belasting i e areglonan ku gobièrnu ta ofresé. E areglonan, Santa, nan a yuda bo? I sol di areglo. Tin nou, bo a aplica pa areglo, bo a pidi gobierno pa tene consideracion cu bo? Si mi aplica pa Shonnan tanten nou. mi ta graba e ta djis den banda aki, Si e tambe ta mi haciendo su aplica trabou. pa nou. Anto el a yuda bo? Mas o menos. Ke men bai un No rosea. no mane mester ta, pero mas o menos. Ya, awor aki nos ta den un temporada di campaña electoral, anto tur hende ke convence pueblo Asta hendenan di nashonalidat latinoamerikano, haitiano, jamaiquino, mi ta ripará ku tin hopi energia ta bai pa e politikonan papia spañol, papia ingles, papia kreol, pero bo ta yu Kòrsou meskos ku mi. Sigur ku si, ami ta sinti mi yu Kòrsou. Bo ta haña, bo ta yu Kòrsou, bo ta yu Kòrsou, bo ta haña ku Mester cumpli cu otro cos prome cu cuminsa papia frances cu hulandes kibra cu tur e tipo di cosnan ey? Ya, ami ta di acuerdo cu nos tur tin cu enjoy, no? Nos tin cu uni cu otro. Forsa ta union, no? Ora nos uni tin forsa, no? Y oracion. Union ta forsa. Corazon, si, di corazon. No djis pa momento so. E cos mester ta semper. Union ta forsa. Nos pais ta pasando den momentonan hopi fervelo, fastioso. Nos ta papiando asta den medionan di comunicacion social un ola tres di e pandemia di covid. Con abo, ya, e ta fervelo pero nos tin cu papia di dje pasobra bida ta sigui. Con abo ta biba kesey? Ya, ta purba di lora man, manera nan ta bisa, no? E ta duro, e ta fuerte, pasobra ta algu ku ta mundial, no? E ta algu ku no ta, ya. Ami ta mira ku no ta falta di niun gobièrnu, pasobra ta algu mundial. Ta nos tur tin ku uni hundu, uni kabesa pa I nos. biba ku regla. Esakto, respetá. Bai manera pasobra ya si nos ke pa kos drecha nos tin ku kopera ku otro si no nunka e no ta bai drecha. Anto esaki no ta un propaganda aviso pagá. Esaki ta un amiga ku ta traha duru pa duna servisio. Anto ami gusta kompartí e kosnan ku tur hende. Santa, ke Dios te bendiga. Amén Lucy, pa bo tambe. Hopi bendicion tur kos bon pa bo. Ora esaki ta e luk ku mi ta purba wòkis. Ban wak ki ta pasa. Hopi bunito bo keda. Chao. Ta e look mes, mes. Ta e look mes. Ta e look mes. Anto, bo conoce Santa, no? Mi sabi bon conoce. No reconoce. Santa, Santa Estética ta keda net schuin tegenover di e restaurant colombiano, e compleho ei na Brievengat, pegá ku Vandes. Um, bo sa ke el a bisa mi? Mi tin hopi ten sin wak ku Angelica. Ke pasó? Mi di la vida, la economía, necesito trabajo y no lo encuentro tan fácil. Pero e di ku mi, mira mujer, ponte brava. Y Kapsalon semper tabata e lugá kaminda Nan ta bisa na Kapsalon bo ta haña sa redu di hende, bo ta sa drechi hende, pero e tempunan aki Kapsalon barberianan ta kaminda nan ta papia tur sorti kos, pero nan ta papia kosnan fafelo ku ta pasando. Anto kosnan ku ta preokupá tur hende. Awor tin bia bon ke drenta den diskushon, anto bo ta sera bo boka. Ami gusta bai nèt ora tin nèt dos hende promé ku sera, pasobra mi por drenta anto nos por hasi redu, papia riba, osea e kosnan kotidiana. E kosnan di dia, anto nos ta papia riba e famia ku ta ku nan, e nietunan, e tin nietu. Anto bo ta ontspan, bo ta relax. Pasobra nos tur mester di dje di biba den tantu stress. Bo mi sa dia bo ka bai pela, bo ta bisa mi, mi ta manda bo. E ta siman pia, nan ta hasi facials. Ey, bo ta, bo tin kami den problema ku Angelica Marta escuta mi amiga, bo tin caba di un problema serio cu Angelica. Dicon? So ta Angelica tin fe di dies pico aña, fe di ama bin back te ta te ta take care di mi. Bo me sa anto. Awe Angelica, mi ta mi ta mi ta para mi cu mi cu mi potlood rato. Angelica, Laga bai seka santo rato. Bo tambe ta bai. Anto bo ta keur e trabou. Ok? Keur e trabou. Keur e trabou con tipo e ta keda. Bo sa mi ta tin un otro amigo tambe ku ta puntra mi semper. Ey, recomenda mi un lugar pa bai ey hasi man ku pia pa pela anto ke mucha muhernan ta lief. Mi di kuné tende un kos aki. Hende nan ta trapa nan sel. Ke men make sure ku no ta otro kos bo tin den bo kabes. Si no, ami ta rekomendá bo nada pa ami no haña mal nòmber. Nan ta hasi man ku pia di shofèrnan di bùs. Hende hòmbernan ku ta sinta oranan largu tras di stür. Anto bo sa ku tin hende hòmber ku nan pia ketu bai riba pedal. E ta hasi doló. Hende muhé tambe. Un hende ku ta para henter dia, e ta soda. Nan ta koe kabei hala na un pompolonchi òf nan tin ku bisti un pechi. Bo ta traha den un restaurant fast food, bo tin ku pone nèt riba bo kabes. Ora bo sali bo ta ole galiña. Bo tin ku bai kas, bai baña, hasi tur e kosnan ei. Bo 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 yu muhé ku tin outo bisa mama, mama ègt, bo ta ole Kentucky. Bai baña anto nos ta bai kei un tiki den punto. Anto esei tin sentido di duna bo mes balor. Ku bo tin ku lucht, bo tin ku ontspan, pasobra nos ta den tempunan pèrtá i mi no ta bai mira nun alivio ta bin e próksimo kuater, sinku lunanan. Bon, por fin esaki nan yega. Esaki nan yega aki. Oh, pabien, pabien, pabien. Tambe yega. Ta spera ke Swan di bo yega. Di ma yega mas dia te mas show off te bierne. Nos, ma wak ya sabe. Te bierne se acabó. No, no, mai. Kuta tinde añe, si no reclamele, ori nan dia 19 di maart. Ya acaba nos comienza countdown, no? Dia 18. Lucha pa nos territorio. Pero ainda tin hopi fastball. Fastball ta bay prome ku 19 di maart. Ta, ma tende un par di kos, Tico. Di berdad tin hende ku por hasi kos ei? Ta mane Superman ku Superwoman. Mi tin mag duna bo un voorbeeld? Si nos wak, nos wak Alex prome. Paso e tema. Alex. Ban wak Alex. Quiero enfatizar que soy muy diplomático cuando hablo del ministro de Justicia, el señor Girigori, porque recuerdo a casos del pasado de los jóvenes que se perdieron en el mar, que se fueron a pescar y resultaron en Venezuela. Y sobre este tema específicamente lo llamé varias veces, pero él nunca me contestó, ni mediante su secretaria. Y en encuentros de prensa yo le pregunté lo mismo sobre los migrantes y siempre era si le iban a dar periodo de gracias, pero dijo siempre enfáticamente que los que están ilegal los iban a botar del país. Y ahora te pregunto a ti, si el ministro está diciendo medio verdad o no verdad, casi 28 días antes de las elecciones, si él como uno que tiene ese poder sale y decir eso, ¿no está engañando al pueblo? Fíjate, Angélica, hay una situación acá que es netamente política. Tú eres una periodista de alta talla, toda una profesional. Yo soy un maestro, y un líder de joven y un líder de inmigrantes. El distinguido titular de justicia y yo nos conocemos, nos llevamos bien, nada personal. Pero esto es un asunto político. Y como defensor de los inmigrantes, yo tengo que dar la cara a explicar algo. Durante 4 años de gobernación, fueron miles los casos migratorios donde se cometieron abusos, rechazo, discriminación. Yo puedo dar fe y testimonio porque por mis manos han pasado muchos casos, muchas fueron las veces que tuve que llamar a inmigración, mandar correos, guiar a personas, escuchar a personas de abuso, de malas prácticas que se han cometido en el Departamento de Inmigración y como ciudadanos indocumentados y ciudadanos aún siendo migrantes legales acá, que se le han cometido faltas y fallos con las leyes y nunca el titular de justicia salió a hablar ni a aclarar esto. En esos 4 años se ha llevado un grito silencioso que son las altas tarifas de permiso de estadía, Angélica. 625 florines, 655 florines, 615 florines para un permiso de estadía de un año, donde hay que renovar a veces en un hogar 3, pero tu entrada mensual es 1.500. Una pandemia que te reduce un 25%, ahí es donde yo voy como humano, como padre de familia, él como político, como un padre consciente de la situación, nunca dijo vamos a dar una rebaja en las tarifas migratorias en este periodo. Netamente a raíz de eso, por miles de pérdidas de empleo, ahora hay migrantes que estaban legal, que ahora tienen el estatus de ilegal. No es Porque no bueno eso. pudieron meter la renovación del permiso de estadía porque no tenían la plata. Si tú ganas, Angélica, 1.500 y te bajan el salario a 1.200 y tienes que pagar casa, luz, agua, transporte, escuela de los niños, uso de teléfono, internet, gasolina, La entre comida. otros, y tú tienes 3 niños que tienen que comer, ¿qué tú optas? ¿Comprar la comida o pagar 600 y pico de un permiso? La comida, ¿cierto? Como consecuencia quedas indocumentado. Miles de ciudadanos inmigrantes están indocumentados, Angélica. Estaban toda su vida legal porque trabajaban duro. Pero en plena pandemia no hubo una compasión de venir con un proyecto como se está promoviendo en estos días para ayudar a los indocumentados a legalizarse sin tener que salir de sus países. No hubo un proyecto durante tus 4 años de gobierno para bajar un poco las tarifas que están muy altas, sumamente altas. No hubo un proyecto para el formulario que un inmigrante llena en el idioma holandés, hacerlo en español también, incluso en papiamento. Todo es en holandés, Angélica, donde aquí hay más de 30.000 personas de habla español que generan plata a la caja del gobierno pagando esos impuestos, servicios migratorios, pero no piensa, si tú tienes una boutique, Angélica, tú piensas en tus clientes, ¿cierto? Sí. Tú, el cliente primero. Tú buscas una empleada que pueda hablar diferentes idiomas para cuando llegue una cliente de habla holandesa, la empleada pueda atender a la empleada en holandés, ¿verdad? Esa empleada puede atender también al cliente en habla español y en holandés y papiamento. Pero en inmigración es el departamento más extraño. Un país, una isla que se construye y está construida desde la historia comercial, de colonización, desde la prehistoria por inmigrantes. Inmigración tiene todo en holandés, produciendo y haciendo un daño grande a los inmigrantes que no hablan holandés. ¿Por qué, Angélica? Porque para llenar el documento tienes que pagarle a un tercero casi 300, 800 y hasta 1000 florines. Vale la Aparte, pena. aparte de que para introducirlo oficial tienes que pagar el derecho al servicio, que es 600 y pico. Aparte de la póliza médica de seguro que tienes que pagar. Ya estamos hablando ahí mínimo de 1.200 florines, Angélica. Y eso es una persona. Y aquí hay muchos hogares que son dos y tres personas. No sé si me doy a entender. Mi dolor es porque en 4 años de gobierno no trataron ni un punto documentos con más facilidad de idioma, bajar las tarifas, venir con un plan de legalización para los indocumentados, ni un punto vino. Terminó el periodo del gobierno, falta 28 días y lo que no se hizo en 4 años, ahora pretendemos hacerlo en 28 días. Ojalá se pueda, Angélica. No quiero figurar en esta entrevista como un atacante político. Quiero que todo el mundo que esté viendo esta entrevista me vea como un defensor de los inmigrantes. Ojalá, Como el ojalá defensor del pueblo. Digamos, digamos así, ojalá, Angélica, que en estos 28 días el titular de justicia nos tape la boca a todos y muestre pruebas y cifras de ilegales indocumentados que él logró hacerlos legales por medio de este proyecto. Yo lo dudo, yo lo dudo. Eso me huele a política. Me huele a Sí, sí, tabata den entrevista ku base. Un tema sumamente importante sobre. Dami un komentario promé e video aki ku base. Sobre sigui. Konta molestiabo, na mi diz mi sabe si ku mi amiga reportero na Venezuela, de periodista na Venezuela, Tisbani Romero, ta hasiendo un siguimentu sobre no ke ku bo ta subi basha na spañó, anto na Venezuela, na nos periodista ta en búskeda di informashon, pasa ken Quincy Girigorie ta, kon serio e ta, kiko el a hasi pa migrante na awor aki, kiko e tambe hasi pa indokumentado na kiko el a hasi pa indokumentado na awor Union Europeo a bisa nan bon ku nan manda nan bèk asina asina nan. Asina, asina. Ke desir di ku m'a bis'é wak ta sintonisando ku nos wak nana le tuma kontakto ku Alex i tambe ku pariente mas ku Madune pa pasa un investigashon pa wak e propuesta si ta vialidat di posibel realisashon. Anto, ta importante pa sobre no lubidá ku ta vários partido. Ma na mi bon komentario, anto mi ta subi un par di portrèt importante aki riba internet. Osea, un di e faktornan ku ta mas serio, anto, ora mi bisa mi ta bati na porta di minister i mi ke pa minister mi splika mi ta esaki. No tin sufisiente personal pa prosesá tur e dokumentonan i tur e petishonnan. Esei ta un. Na di dos lugá, awor Alexander van Putten a papia riba un, kon ta bisa? Tur e leyes, tur e kosnan kuminsá pa paga. Tiko no ta bai un, dos, tres. Anto tin persona ku nan yu sí a naturalisá i nan no. Mi komo a papia ku señora djasabra, tin grabá tambe tuma pasé. E ta bisa mi, ami no, mi yu sí por bai vota, ami no, mama no. Pasobra mi tin ku pasa den henter trayekto di naturalisashon. Kuantu migrante nos tin na Kòrsou? Mi no sa e total, pero 28 mil por bai vota. Mi ta bolbe ripití, 28 mil aki tin un grupo grandi ku nan papelnan nan kos no ta reglá. Aparte di esei, esunnan ku ta no ta legal, ku ta un empresa tin un werkvergunning, pasobra nan ta paga seguro ku tur e kos. Ora nan gana nan sèn, e doño di trabou ta kita sierto impuesto, no? Pero ora loke haña, e ta bai kas. Ke men ta Western Union, tur exchange, e sèn ta bai kas. Anto, nos pais ta perdiendo divisa. Ami ku bo no por skonde pa belasting, bo sa? Abo lanta bai Santo Domingo, tur rèspèt, so mi ta stima nan tur. Abo bo yega bai Santo Domingo, 1000 florin, anto bo ta haña tur kos. Por ta asina. Ami no por bati bai Venezuela. asina asina pa mi bai wak mi amiga Eloisa Palmera. Eloisa ta un lisensiado ku tambe ta hopi den produsí dokumentashon etsetera. Den e grupo aki tin hopi tiradó pará. Masha hopi mes ku ta tuma hendenan su sèn, gaña nan ku nan por hasi sierto kosnan, hende ta, bo sa nan ta bisa ku nan tin e sèn den mea, den kai sigá, e shon a bai buska e a twee, a vier, e a vier, e a vijf pa yena, nunka mas nan no haña nan kosnan. Anto nan no por bai hasi denunsia, pasobra bo bai hasi denunsia, bo sa ki ta pasa ku bo? Je gaat in de bak. Bo ta bai SDKK, anto bo, bo ta riba lista pa bo bai, nan deportá bo. Dus un, un polítiko a bisa mi poko dia van Kemenade, ku e ta haña boi fa, ku ta primintí asina tantu kos, kaba nan mes ta yag riba nan pa kore ku nan for pais. Nos a mustra van Kemenade, nos a mustra Alex, Ata e propaganda pa ta gaña ta gaña riba ñu hende, ata e propaganda aki sa que construyamos juntos la siguiente etapa de nuestro futuro. Anto aki banda nan tambe bo tin un mas acerca. Ben Whiteman tambe, si. Ben Whiteman, compatriota, reciba una invitación para un encuentro ameno en, en la sede del Partido Pueblo Soberano. Todos los latinos, dominicanos, colombianos, venezolanos, haitianos, ¿no? Esei tabata 28 di febrüari capaz, era desde las 2 hasta las 6. El Partido Pueblo Soberano es un partido del pueblo, para el pueblo y mediante el pueblo. Ven a escuchar al doctor Ben Whiteman. Anto ora bisa, solo el pueblo, salve el pueblo. Paso te sei, otra parte riba na. Anto esei, pues no olvida, antes ta frente, pero kem tambe ta as riba e grupo. Ta kua partido no ta as riba e grupo, paso ta un grupo, meneer bo mes ta bisa, ku si bo tap den dje di berdad nan kere bo, bo tin un, dos asiento sigur. Anto no balota, paso tin di nan tin kapsalon, nan tin Na modo di bisa, mi ta papiando over di Santa. Tin di nan tin un kapsalon, tin di nan ta traha na un kadena di fast food, bai traha for e mardugá, morto kansá limpia wc, limpia baño, pero na su kas e tin tres flat, anto e ta trahando un di kuater. Ke men e ta matando su kurpa akinan pa uno kria su famia ayanan. Anto tumando abuso, anto su papelnan ta hinka 25 aña kaba te ainda nan no ta kla. Oh, bo ta bisa, ya, e ta sinvergüenza. Mihó hende na e bai for djakinan. No, nan ta kontribuyendo na un desaroyo sano ekonómiko. Nan ta hasi kos ku hopi di nos no ke hasi. Housekeeping, ah, m'a papia ku un señora yu Kòrsou. E ta bisa mi su sobrino ke trabou, pero e mucha ta na estado, e no por haña nada p'e. E tanchi, e tanchi ke p'e mucha haña trabou, pero tin hopi yu Kòrsou tambe ku no ta haña ni esei, ni esei. Mi tin un amigo ku tin kompania di limpiesa, tres hende so ta traha p'e. Ta bisa mi, Angelica, promove pa mi, si nan ke pa nos limpia, so nos ta top den limpiesa. Nada. Ke men ta p'esei tin fenomeno ei nos haña na Hulanda. Bo ta kòrda e buki di Rudolf, Un toontje lager, allochtoon, dan ben je een toontje lager, een allochtoontje. Nos ta sa tin e tendensia ei di bai den e kos ei. E chino tin pan kiko kiko, chino kiko, gusta bende kos kiko. Pero e tei pasobra un hende a lag'é bini, un hende a dun'é papelnan i nan a bira generashon na Kòrsou. Ta p'esei nan ta biba, nan ta traha manera nan ta traha. Pero mi ta haña sneu ku bo ta bisa, bo ta primintí kos, anto direpente mi ta mira tur e propagandanan na spañó. Bo ta kòrda Brooks Tower? Sí, pero dame, dame cu es un propaganda di pari nan, so mi ta busque den nan, esaki ta di su Facebook, a tobao ta para, en una próxima etapa par pondrá en ejecución una nueva política migratoria más participativa y moderna, enfocada fundamentalmente a conceder la oportunidad de nuevos inmigrantes que cumplan con ciertos requisitos para que pueden, puedan integrarse en la comunidad curazoleña, conceder la oportunidad de legislación e integración a inmigrantes indocumentados que ya viven y trabajan en la isla bajo ciertas condiciones, así como conceder la oportunidad a los inmigrantes de construir microempresas u otro tipo de actividad que genere empleos o que quieren invertir en algún sector de nuestra economía. Esei ta e minister Quincy Girigorie para hunto ku prome minister i di Kòrsou i tambe presidente di parlamento. Anto e na punto ta si si bo ta bisa ke kumplan ku sierto rekisitos, anto bo tin di bisa kua ta e rekisitosnan. Sí, si no eso es solamente una bulla. Si un no es que no, no tiene ni carne, ni hueso, ni nada, solamente aire. Si mi ta busca e grabacion na español, mi no haye, pero maya e texto. Anto aki mi amiga Tisbani Romero tiene que decir que ta, e ta escribi pa 4, 5 medio. Ker decir que ta pendiente pasobra nos tin amistad cu Venezuela ainda. Ta nos politiconan no a cera e amistad honesto cu hendenan den e pais cu ta fai. Pasobra mi tambe tin famia na Venezuela. Ami tin amiga, famia, prima na Venezuela. Ma yegi papia di un criatura cu m'a carga na baby ta cerá na Venezuela cu su mama y tata a paga asina tanto cen tenda no hende no por bisa nada paso Kòrsou aparentemente nos mandatarionan no tin niet di bisa ta Hulanda ta disidí pa nos. Anto mi ta haña koe inhusto. Pero mi ke mi ke pa bo krea e senario si pa mi papia ku e kolega venezolano ei, anto ora nos por papia kla riba kiko nan persepshon ta i kon nan ta mira kon nos ta atendiendo nos kosnan aki bandanan, sigur ku migrantenan. Ok, mi ta manda bo gegevens p'e. Pero mi mester a puntra bo promé, ta wou mi kai papia kuné. Pero anyway, ta okay. El a wak esaki el haña e e video si ku bo a graba o si ta ken bo ta ke si di e next thing ta bo numero telefon. Ker desir di esei ta e loke abo ta tin pa nos. Anto ami tin un par di kos pa mustra pasobra den e lucha pa teritorio aki ora inglesnan baha pasobra inglesnan ta forma forma blokeonan. Anto Den e ku a papia a a m'a observá, anto i nan mi ta bastante krítiko, m'a observá ku por ehèmpel den mi wak si mi ta. Sí, esaki ta e área ku por disé nos tur a lubidá, e área di loke ta e e awa ku tabata kore for di den na brug ei, na ref na brug ei, pasa Stroomzicht bai te na Parasasa. Es decir, te kaminda ku te hotelnan ei abou, ku eksepshon di hotel Dreams awor ku tabata Hilton, kaminda ta tin un fortalesa piskadera. Anto e inglesnan a baha, anto m'a pone kòki nan pasobra mi ke rekordá esnan ku a papia djasabra ku imposibel ku nan por a kana via koredor òf via akinanan pasobra ta awa ta tin i un sòldá ta buska teritorio haltu ta aki nan a bai. Anto m'a pone den diskushon pasobra bia ku nos ta analisá kosnan nos no por spekulá si nos no por spekulá bisa nan a baha bin via ref entre akua bo sabe anto bai ariba. Pasobra un ta por. Anto Den Hartog ta bisa, i esei ta kuadra, ku nan a konkistá Plantenrus. Plantenrus ta nèt bahada di Arikòkweg, kaminda e e funeraria ta. Kaminda ta tin un uitkijkpost ku yama vigilansha. Kaminda ta tin un hopi bia nos ta sa mes ku e área ei ku nos ta mira e gebou ni ta militarnan despues polisnan a biba einanan. Ta nifiká ta un área stratégiko di Kòrsou. Anto si bo ke kue un isla, bo tin di buska áreanan stratégiko i muy probablemente si no ta Verplantenrust nan a move bai dòmi si ei nan ataká. Anto a base di esei a sali den e presentashon ei. A sali un par di diskurso kayente kayente. Laga mi pone laga boso a wak esun di web kada un. Mi rumannan monta di kos bon pa boso. Mi ta mi tipo ta otro, mi ta un yu Kòrsou outéntiko i mi ta sinti mi liber. P'esei mes mi a pidi kompañero laga mi daña bo fiesta un ratu. Den mi atardi di mi bida mi ta presentá serka bosnan ku tambe ta den atardi di boso bida. Pasobra wak rònt di boso, boso no ta mira un mainta rònt di boso? Un merdia rond di boso, mi ta mira meskos ku mi ta gana ki bandanan. Kua boso ta mira ku afro òf ku kabeyura yen kabei? Ken? Unda nan ta? Preokupante pa den e momentonan aki ku nos ta bibando, e hubentut no t'ei. Ta nos ku ta e grandinan t'ei. E grandinan t'ei. Ata nos ta presente akinan. Mi amigo a menciona awor ey cu ta cu ta insigui cu mi tin cu tene mes. Mi ta mi gusta tene. E ta nifica un dado cu den nos atardi cu nos ta bayendo aki cu solo ta ba pa nos, un desnan cu lo ta doño di e lugar aki ta. Ta di preocupacion. Sumo preocupacion. Mi compañero invita mi, ma bien hoy tardi, mi di mi ta fe hay un concurencia cu ami nen por convivi e sabiduria cu mi a adkiri den tempo cu nan tambe. Tuma nota, riba e dia aki, awe, ta un medio di comunicacion tin akinan. Ato tin otro compañeronan cu tin nan medionan. For di nan propio saku ta hasi trabou aki tambe. Pero unda nos bosnan ku ta papia tur dia di nos pueblo ta pa vos bira esaki? Nan ta presente. Compañero Lionel, unda bo ta Layo? Compañero Lionel a dal e klabu. Na momentunan krusial, na e momentunan aki ku nos teritorio ta wòrdu bentá afó komo si fuera un pida papel shushi, nos no ta representativo, nos no ta defendé nos kousa. Si nos prósernan, si nos héroenan a bai nos dilanti, nan a demostrá nos ki nos tin ku hasi. Ki bèrgwensa tin pa nos asumí e ròl ei? Ora mi tene un medio bisa, Tula no wak ainda. Tula wak e porkaria ku di aki. Tula no tin ku skonde. Tula tin ku wak. Ora ku nos héroenan a para ariba ei wanta inglesnan, nos tin ku sòru pa nan te atrobe. Nos tin ku fomentá na nos yunan ku nan mester ta pará aki huntu ku nos. Pasobra ken ta bai karga nos kaha di morto? Nos mes? Kua di boso por karga boso kaha di morto? Mester di yu pa karga kaha di morto. Anto si mi tuma nota awe, awe, un akonteser ku nos tin un pleita den kas i resolve problema den kas, riba dia di viktoria nos ta bende nos pais. Nos mes ku nos mes no por resolve nos problema. Nos ta permiti e barku hulandes kana drenta i kana den nos kas. Nos no a par'é bis'é nos ta soluciona nos problema. Ora nos ta papia awor e layo papia papia di landenpakket, mi rumannan, ta bon pa bo sa ku nos tin un para komo un frente awor aki pasobra ta bin momentonan duro pa nos kada un. Nan ta bai drenta den bo saku, anto bo tin ku para nan. Nan ta bai drenta den bo kas, bo tin ku para nan. Pasobra no por ta asina ku pa hasi e teritorio aki un trampolin ta hasi nos tur mendigo. Na e momentonan aki e forsanan kolonial ta hasiendo nos un mendigo. Pa e teritorio aki sirbi nan proposito meskos ku e inglesnan tabata intentá di hasi. Dia ku Piar ku Brion a para nan, ta manera kompañero Marchena bisa awor ei, ta un grupo paramilitar, no, burgerwacht nan ta ta. Anto nan a para nan. Nan ta tin historia di ta hendenan ku a birnga den guera. Nan a para nan. Pero pa ken nan a para nan? P'e hulandesnan ku a kori bai. Pasobra ora ku ta tin ku kore di piskadera, nan a kore bai fòrti. Ta nos a para nan. Kon bin awe nos no ta para nan? M'a bisa abo mi ta brobo fiesta, m'a bin brobo fiesta. Pasobra mi no por apseptá ku riba di e djawe nos ta para lamchi pa bai wòrdu sakrifiká. Den mi atardi, esun no kom den mi, mi añanan no ta shen, pasobra mi ta biba ku e pensamentu ku lo mi tin ku muri. Pero si mi tin ku muri, P'e kousa di Kòrsou, así sea. Sí, ta p'esei e pasado ta sirbi nos pa nos por komprondé kiko ta pasa den e tempu aki. Anto, biniendo ariba e tema di legalisashon di hendenan for di afó, si bo no sabi e kondishon riba kual ke hasié, pasobra Hulanda pone den un di su konan ku mester baha e salario kuesta loke kuesta òf e yu Kòrsou ta baha su salario ku su penshon òf ta habri frontera pa hendenan djafó bin kue e trabou dje yu Kòrsou na un preis mas abou. Ta nifiká e ora e yu Kòrsou ta haña uitkering, ta haña ayuda sosial, anto e trahero, estranhero ta bin kue e trabou di karpinte, mètsla, limpiesa, sirvienta i kualke otro tipo di trabou ku nan ke paga mínimo so, anto sin konta ku tin doñonan di trabou ku ta bisa en bista dje moví den hola gobièrnu ta asesini mi ta buska nan fecha awor ku pèrmit di SOA anto mi ta paga nan akinan mi ta paga nan afó. Bou di minimumloon ku ta hopi mas tantu loke nan ta gana na Colombia. Pero bo sa kiko mi ke Pero ta violando tur esei. Ker disi di ami no tin problema si bo no sa ta kiko ta e kondishonnan, pero e punto ta dikon no ta kibra e moratorio. Nos mester e dòkter, dòkter di wowo, dòkter di nir, spesialista, nos mester di ICT'ersnan, si esto na Hulanda no ke bin traha akinan pasobra nan ta gana mas sèn einan. Nos mester di si e hendenan ku ta profeshonalnan ku si nan bin por aportá na trabounan konkreto pero ku por aportá ku belasting mas altu. No ta hende nos mester. Nos mester hende ku por aportá na konstrukshon di nashon finansieramente tambe. Nos mester dje penshonadonan di di Venezuela, Colombia, ka bai Aruba, pasobra nos ta bai Aruba. Angelica, bo kabes ta mitar so den pantaya. Bo ta wak kamera, bo ta beitu, beitu ta wak na ba, no. Asina bo mester ta, korekto. Bo sa ke mi kier a bisa bo, Wim a bisa un kos si ku mi ta haña, mi ke reakshoná riba dje. Ku ora tin e tipo di eventonan nos no ta agotí, no tin sufisiente hende. Bo sa, djasabra. Hóben, sufisiente hóben. Hóben. Djasabra, ora bo pone un kos asina, Uno, medionan di komunikashon tin doñonan di trabou ku ta pone nan traha na kas. Nan no ta paga overtime, te men nan no ta bai. Anto hóben, hopi hóben no ta interesá den e historia ei mas tiko. Nan no ta lesa Sertogenbos, ni nan no ke sa di Pastor Schinck, ni nan no ta bai un biblioteka pasobra nan tin otro kos, nan ta pensa mas leu ku ami ku bo. Awor, Mi ta benta e bala den skochi di Ministerio di Siensia, Deporte, Kultura i Rekreo. Ta bosnan responsabilidat pa trese nan bei, pero den un ámbito mas moderno. Bo sa nos ta papia hopi di Chapo Great, e muchanan. ku bo ke pa e bai e tipo di kosnan ei, bo mester hink'el den un ámbito moderno, ku style. Anto e nan ta bai, pasobra nan ke sa bèrdat. Anto ora bo papia ku hóbennan riba nos kultura i nos gobernashon, a muchanan ei ta basha abou i nan ta bisa, Bo sa mi ta haña gobièrnu mester tin mas tempu pa esaki. Anto no nesesario loke ami ku bo ke. Pero ta asina nan ta haña balor di historia. Mas era konosí ku unu den fin di siman artista, pero nos no sa ku nos tene pa pasa awe, maar dat komt wel. E hoben aki ta bai international school. E ta ingles so e ta papia. E ta papia papiamentu tambe. E tin un stem. Diko, si bo skucha e mucha ki kanta, por ta e por si un duo ku Seth Rai. Ken ta su artistanan ke stima? Billie Eilish i Celine Talister. Anto e tin djes kuater aña, e ta sinta kanta, toka piano, anto e ta toka Für Elise di Beethoven. Masha bunita, e ta toka viool. Awor e mucha muhé aki no tabata sa di e kos ken a bis'é. Trouwens, ami tampoko no ta sa. Danki Dios na abo maya grabashon ku mi por usa pa notisia despues. Ken a propagá e evento aki? Pasobra ami no haña invitashon. Wel, bo skucha na e plataforma aki ta di djaluna pa djasabra m'a bisa ke ta bai tuma lugá. Ke desir di Abo, mi ruman homber, abo. Ami tin un responsabilidat di sa ki ta pasa na Kòrsou. Ami tin ka den otro den un forma masha kompliká. Podi ser pasobra mi ta kaweta, podi ser pasobra mi sa ku e tipo di kos ei lo no bai via di enseñansa. Laga mi laga bo djis mira, nos pasobra mi a graba e e mucha ku mi a graba e mitine. Laga mi mustra bo kiko Minister Cruz ku a sorprende nos di ta tei pasobra e no ta sa, nan a invit'é, pero el a ñe di importansha pa e bai kombersá kendenan. El a kere ta un pariente ta bin kombersá Riba chalale riba e koi, anto tende kila bisa. Marlon. Felis nochi tur hende presente, prensa. En berdad ayer nochi Marlon a bisa mi cu señor minister awe ta bay tin un dia importante cu si bo tin tempo tu pasa un rato. Inderdaad awe dia hopi yen kibrando cabes cu yen temanan importante pa nos enseñansa pero mi di un dia manera awe mi no por keda sin pasa un rato pa Pensa un ratu i pasa un ratu riba nos historia, riba nos heroenan ku en bèrdat a sakrifiká pa nos isla. Hopi importante. P'esei mes, manera mi a bisa kaba dar varios den pasado, ami ke pa mas tantu den nos enseñansa e historianan aki drenta den nos skolnan. Nos muchanan no por siña solamente historia di Tweede Wereldoorlog, ku kiko a pasa na Azië, ku rònt mundu. Sin ku nan ta haña e historia uitgebreid kiko pasa na Kòrsou aki nan. Esaki ta hopi, hopi, hopi importante. Dus p'esei mi ta e boga awor aki pa nos den nos curriculum mas i mas nos hinka e historianan aki, nos baluartenan bèk den nos enseñansa. I bisando esaki mi ta kontentu ku tin inisiativa pa trese gruponan huntu bèk pa nos para huntu samen. Pa asina ki nos por rekonosé i bringa huntu pa nos baluarte, nos héroenan ku a signifiká hopi pa Kòrsou. Dus mi ta kontentu por a pasa awe, esaki un ta bon komienso. Mi lo ta keda ki nada pa mi sigui tende mas di historianan pa mi hasi esaki, anto mi por usa esaki pa mi maneho tempunan biridero. Danki. Sí, bo ta tende di un minister den forma honesto ta bisa bo ku. E ta usa e e oportunidat pa e tende mas pasobra nan no konosé nos historia. Awor kon bo ta inkulké den bo kultura, den bo enseñansa, den bo siensia i konsiensia pasobra bo tin di hasi investigashon tambe, bo tin di buska sèn pa hasié. Pero ta bon ku e ta bisa pasobra e ta bisa e tin e boluntat pa no stòp di konsentrá riba informashonnan hulandes ku di mundu so, sino sali for di Kòrsou, konektá ku mundu atraves di nos historia di pasado, presente i futuro. Anto, esei tòg ta un punto importante despues JJ a entrevist'é, nan di ku e minister, e di no, no, e minister bo a promó di ayer, mi no ayer papia kuné, ta masha protokòl tin, e minister mes a kanda bisa ku dje bis'é sòri loke a pasa, anto el a bai un entrevista ku JJ. Anto ki ta pasa ta ku ora nos hendenan no konosé nos historia pasobra e ta bis'é pero e ke siñ'é pa e inkulk'é den su plannan si e bin bèk òf ora e bin bèk. Pero e punto ta. E mester ta inkulká den su plannan tambe. Mi ta kòrda difuntu Joyceline, awor aki ta ta mi bon amiga den asuntunan di kultura. Jocelyn, no Joyceline, Jocelyn. Jocelyn. Jocelyn ta kasá ku meneer Kiridongo. Jocelyn ta bisa ku den mi riba mi kultura bo no por kòrta. Riba mi kultura loke mi tin ku parti na otro na konosementu bo no por baha gastu. Anto e tabata un leona ku tabata bringa i pleita pa esei. Por sierto m'a yama Rene Rosalia tambe pa mi papia kuné djasabra. Djasabra no ta dia ku hende ta bai supermarket, bai kana ku e kosnan. M'a bai hasi tur e kosnan pero tanten mi ta purba yama tur hendenan. E ta bai bèk riba e evento ku a tuma lugá. Djasabra tabata tin tabata dia di independensia di Repúblika Dominikana. Tabatin un evento bon bishitá na Juan Pablo Duarte School. Pero m'a mira e mesun pòpchinan atrobe ku ta primintí kos, nan no ta kumpli kuné. Pero ora ku bo tin e tipo di dianan aki, ta tin mucha, ta tin hóben ta kana rònt i nan tabata interesá. Kiko ta nos mes mester hasi mas esfuerso pa invertí for di un pòchi. Tin tin sort di pòchi tin, ta bèrdat? Por ehèmpel, Dienst Communicatievoorlichting a invertí masha hopi plaka pa traha henter un sèt òp pa e enkuentronan di prensa na Forti. Karísimo, a ta friu friu. Ora bo drenta i den bebe mitar kopi awa, si no bo ta yaña bo ta bai tualèt masha hopi bia. Esei tabata prioridat pa gobièrnu versus e kartera di siensia, kultura, deporte i enseñansa. Otro Ora bo ke manipulá informashon si. Ora bo ke manipulá informashon si. Eksaktamente. Ayera, ayera Federashon Deporte Olímpiko Kòrsou tabatin un anochi di premiashon na Marriott kaminda ta tin un programa masha bon organisá i tur hende a haña nan Como ta bisa nan balor y respet. Awor un hende a manda un app pa mi, e di Eugène, minister Rhuggenaath ta einan, bai einan pa bo cuestion'é, minister ta einan, Quincy Girigorie. Pero mi tabata riba caya ta siguiendo caminata, m'a bai na camp pa mi busca Lo Martinez, m'a bai busca yende, m'a bai graba e talento nobo ei. Anto ora m'a mira ku seis ora bati, mi no a alkansá. Pero Marriott tabata sede di un evento di rekonosimentu di deportistanan, anto nan FDOK a traha archief di tur e hóbennan, di tur e baluartenan. Ke men bo ta hinka energia den un kos masha grandi pa bo haña bon resultado. Anto e tabata riba streaming. I men, mi tabata un kaminda ku mi di mion mi stream wak-e ku mi bai bisti mi kòkil ku pònpòn mi kabeinan pa mi bai einan. Pasobra si mi a bai einan, lo mi no a sinta ketu pasobra mi mira minister, mi ta bai serka dje, mi bisa minister, nunka bo no tin tempu pa mi, dos minüt. Pasobra awendia ta asina nos tin ku traha. Pasobra bo ta No, pero bai mi ta hasi komprendé esei, pero nos keda, pensamentu nos tur keda kos. riba e tema, wak, FDOT hasi No, kos riba e, e importante, riba, riba pero e einan tema. e minister ta bai i bo no ta haña niun hende djasabra ku djadumingu, pasobra tur pa tur partido bo mester sa ta bai den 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 bario tòg. Ai na, anto tur hende ta bai misa, tur hende ta bai den bario. Mi ta mi ta great ku nan ta bai den bario. P'esei mi a bisa tambe, mi ta bolbe bisa, Ora kabei ta nechi, ku bo tin bo jacket, bo blusa saka bòdi, bo ta dal bo pechi, kana bario bon, anto papia bèrdat. Anto No, pero hasi waki, intake, pero, hasi pero, intake kiko bo por hasi. pero bo ta hasi un, un, un remarke. Kon por laga? Nan ta promo di aña dominicano. Dikon nan ta bai serka deportista? Pasobra nunka nan no tin. Nan duna se, pasobra nan ke aña deportista. Dikon? Pasobra pa nan aña hoben. Ta nifiká waki bo ta mira nan meskos ku Mosquita, riba ki bo ta mire? Riba varios no? Ker decir ta ni Correcto. Anto nan awor aki no tin nada di ver ke deporte, nan tin di ver ku nan interes pa bolbe pompa e deportista, bolbe pompa e hoben, gaña nan, gaña indokumentadonan, gaña. Anto esei ta nos kampaña politiko. Si nos ke mira mas Bende a Shurandy través Martina, Shurandy Martina, si nos ke pa nos muchanan score den futbòl, pa nos mira kategoria U dos, U kuater, U seis funshoná, ku e muchanan ki ta train riba vèlt. Ata bo a mira manera poko di na tereno di San Bunting. El a habri atrobe, danki Dios. Mi por bai wak un tiki deporte banda mi kas. Pero What about e muchanan ku mester wante, ku mester kèts, ku nan a kibra den nan magazijn ku e tur kos bai kuné? Si, pero e dama ta por mustra ku strukturalmente ta reglá, pasobra nunka mas voorlopig Kelly Jansen ta trese nada, pasobra di el a haña fe tur su amigunan, tur e kosnan pa e hóbennan bala, tur kos ku nan ta tin mester, wante, bate, ku el a bin Kòrsou ku nan, Pa gobierno pone paga belasting, anto esei no ta regla. Ke desi di nos tin hopi lip service, anto esei ta bon pa nos bisa hendenan. Awor aki ta tempu di lip service. Laga mi bisa bo, awor aki ta tempu di propaganda. Nan ke bo kumpra nan partido. Hinka nan den elekshon, den gobernashon pa nan bolbe lubida bo. Ya bo a bisa Joseline Clemencia, nan mi laga bo tende Joseline. Nan ta pertenesé n'e òrdu bieu. Bo tin no di hasi nada kontra nan. Nan mes ta eliminá nan mes. Ora nos empower hubentut, duna nan forsa, sostené nan, para trai nan, e òrdu bieu ta disparsé. Manera ora un tamarijn seka na palu, bo tin no di hasi nada mas, ta kai di mes. Ok, bunita. Keda pendiente, pasobra esaki ta un persona no ku nos ta stima masha hopi mes. I ki ora ku nos haña un chèns, ta un plaser di tene bo kinana i mira kon ta e ingredientenan, pasobra mi ta kuminsá ku un seri nobo ku ta papia kon komuniká ku un públiko den forma efektivo. No papia loke bo bin skibi, sino yega na nan kurason. I bo yega na nan kurason i si nos ta tini lanta un revolushon awe, lei la keda lantá. Masha danki Tico, danki pa bo trabou inmensamente importante na nos TV. Bo sa ku mi ta sigui bo na Kòrsou, mi ta manda YouTube ku bo manda, mi ta sigui tur bo pasonan. Masha danki p'e trabou inkreiblemente importante di mantené kontakto, di uni nos, di informá nos i di eduká nos. Hopi forsa pa bo, hopi bendishon. Danki. Danki na bo. Así kerido televidentes nos. Seta Ami ta Jocelyn. kòrda, ami ta kòrda e señora ei felis memoria komo un dama fuerte, anto e no ta bèk. Mesun kos Jean Henriquez, ku ta lucha pa nos preservá kultura di tur manera. Anto esakinan ami ta yama muhénan di heru. Esei ta e damanan di heru ku mi ke mira Bek den nos hobennan ku ta lanta pa ni mañan nan bira parlamentario. De paso, bo ta bisa un kos masha interesante awor ei, promesanan ku ta hasi. Pero no pa rato, no bo para riba, pa un rato, bo para riba Jocelyn. No bo para riba di gobierno. Di kon bo ta kere tin material di Jocelyn? Pasobra Jocelyn a muri. Sí. Dikon bo ta kere tin material? Pasobra esnan ku ta balorá kultura ku historia ta buska manera. Si ami ku no tin sèn por a bai graba esaki, kualkier gobièrnu ku ta stima kultura ta saka sèn pa sigui e hendenan ku mañan no sa ku nan por muri bai laga nan. Pasobra nan tin un koi konta. Ayera mi ta ta henter dia na kas di Setrai. Nos a kòmbersá di hopi kos. Pronto mi ta bai drenta den un par di programa kuné. Sumamente interesante. E e potret ku mi a kaba di mustra einan. Nos a tin e pregunta ariba kon e inglesnan a kana. Pero e punto ta ku ta wòki ta hasi e kòkinan. Nos ta hasié pasobra nos sa ku gobièrnu no ta hasié. Anto a siña un regla den e Beibel, Montoná kolo kayente riba kurason di hende. Dikon? Pasobra ta kolo kayente bo ta tota bonchi, e ta bira moli moli, e bonchi duru ta bira moli moli. E bèrgwensa ta Ku nos si ta hasié. Ante gobièrnu ku nos tin nos sèn pa hasié, ta kue duna konsultanan, ta kue dispidié, ta kue trese Hulanda den pa laga Hulanda tuma nos kultura over, ta trese Hulanda den pa tuma nos enseñansa over. Dikon? Pa pasa manera na Boneiru no. Purba moda di mata papiamentu. Purba, purba moda di mata nos héroenan nashonal. Esnan ku por sirbi no di modelo. Je moet keurig Nederlands kunnen spreken. Het no, maar esei ta e punto. E punto ta ku nan ke kontrolá e pais akinan di manera ku e yu Kòrsou ta sinti su inferior. Ok, anto p'esei e yu Kòrsou no mester sinti su mes inferior, pasobra e no ta inferior, pero ta e yu Kòrsou mes ta bisa e makambanan, manera bo a papia di Klein Kòrsou, ta e makambanan so por bai pasobra tin kos ku ta nos yu Kòrsounan mester regla pero no ta reglá. Pero awor mi ta bin riba otro un punto, papiando di prensa. Awe Extra ta selebrá un aniversario masha bunita. Fundadó, ko-fundadó di Extra ta difuntu Eddy Oleana, un periodista ku no ta tin miedu di nada, ku tabata reta mandatario, e tabata yama nan afó. Su pen tabata fuerte i skèrpi. Awe mi ta mira Extra fuerte i skèrpi ainda. Editorialnan awor e ta online, kosnan a kambia. Anto esta bo ta haña extra na hulandes, e korant awor aki, e copy ku bo ta tene den bo man no ta bende manera ta antes si pasobra ya kosnan a kambia, pero e ta online, Vigilante ta online. M'a traha komo hefe redakshon na Extra, tempu mi tabata traha einan ainda nos tabata den kòrta plak, despues nos a digitalisá. I mi ta kòrda kon duru nos tabata traha pasobra e kòp, e opening no ta tin mag ku tin sanger ni nada, nos mester a tene kuenta ku hopi kos. E tempu di Eddie Oleana, pasobra e tempu ei ta esei tabata bende e front. Anto dia su number a hunga, el a bisa pone e tambe riba front. Pero awor aki ta otro, mi ta kòrda dia Un amigu stimá di mi a muri. Um, Axel. Wak den kamera, wak den kamera. A tiki, mi ta wak den kamera. Dia ku Edsel Everts a muri, Edsel a muri den un aksidente di outo kruel. Anto mi tabata serando korant e dia ei i ora ku Stanley a trese e potrètnan, mi a wak e potrètnan mi a kuminsá yora. Anto mi a yama Stanley, mi ta yama manera e team, anto ta kiko nos por pone pa e kos keda mas sumir posibel. Pasobra mainta nan ta bai puntra pakiko bo a pone un kos asina, pero ta un hende ku tur hende tabata stima, apresiá i el a muri den un aksidente kruel. Anto ta p'esei awendia medionan di komunikashon ta mas sensitive. E potret di sanger bon ta mira. Pero ami ke mira un pagina front ku kara di un hende ku ta biriminti kos ku e no ta kumpli ku nan. Ta Sí. bisa tin editorial. No, pabia na extra. Editorial. Pabia na extra, nos a spera ku e skibimentu ta, pero ta responsabilidat di prensa pa hole notisia. Hecho ta ku nos a mal kustumbrá prensa awor aki ku nan ta haña invitashon. No, prensa mester ta me kaweta ku mi pa nan tei na kosnan ku ta di importante. Bo sa tin periodista, mi tin un kolega di Tele Curaçao ta bisa Angelica tin periodista i tin pechudista. Pero mi no papia di periodista, ma No, papia di no, prensa. no. Prensa. ta konsistí di periodista. Anto tin komentarista. Awor ami ta periodista. Skucha mi bon. Tin periodista ku ta kore trae ambulans. Ke men ora ku pasa nan ta kore bai wak ta ken a muri, ken a bòltu den roi. Tin periodista ku ta investigá polisnan korupto. Den fin di siman tin sinku ku a arestá. Tin periodista ku ta hasi esei pero nan ta bai bèk na e treshen kilo anto nan ta bole puntra, Minister, kon a para ku e asuntu di e treshen kilo di koka? Seishen pa 1200. Ah, wak, wak, abo sa mami yon ku mi ba tira riba. No, seishen. Si bo ta, awel seishen kilo di koka. Si bo ta un periodista ku ta hasi research, Bo sa precies ki ora e kos ei tin ku bin bek. Anto awor aki den temporada di kampaña elektoral tin partidonan polítiko ku ta hasi ofertanan manera traha kas pa pueblo. Kas! Anto pueblo por bai biba den kas. Anto ora mi ta puntra komo periodista, mi haña e lider ei, mi ke sa kon e ta bai kibra lei anto traha e kasnan ei. Mi sa ta na unda Siendo ku tin Fundashon Kas Popular, tin un ministerio di VVRP, anto bo mester tene kuenta ku tin un proyekto di wechi kaminda yende por haña kas, ku señor Arthur Kohn ta bisa ku tin 8000 petishon, anto no por honra nan aworakí pa motibu di XXX. Shonnan nos no ta den tempu i kouchi boulo mas. Si bo ta primintí un kos, saka la kara, pasobra bo no por bai above the law. Anto mi ke haña señor Lo Martinez pa mi papia kuné pa e splika mi kon e si No, pero mi ta por logra comprende esei. Ami por yuda bo ku esei. Lo Martinez no ke papia ku hopi hende, ke desir ami ta kansá di tende ku abo ta busk'é òf ami no ta busk'é, mi no ta busk'é mas. Ke No, desir, pero mi ta no. komprondé, wak, bo tin di komprondé, bo ta bisando kada bia, bo ke papia ku ken, bo ke papia ku ken, bo ke papia ku ken. Mi ta komprondé, pero esei ta name of the game. Ta nifiká move on, skibi skèrpi kontra nan. Skibi loke bo ta saka Sí, pero ere e ta mo papiamentu nos yama e koi bakoba pa kue makaku. No bende Da, da mi pone. T-shirt, mane, mane pa bisa, no bende t-shirt ku slo, o no parti t-shirt ku pechi di high quality, ku bon di kuminda, kòrda bo mi ta duna mi pensamentunan, bon di kuminda, e hendenan ta vota pa bo. Pero si bo bèrdat bo ke duna kas, bai kumpra henter e proyekto di Wichi. No, no, pero wak, Anto mi ta duna hendenan comprende, yabi. mi ta Pasobra tin comprende, hopi hende mester. mi ta comprende e pregunta, pero wak, si bo ke bai seka kuen, si bo puntra ke para di 300 kilo, mientras tanto ta 600 kilo, segun nan, pero fe den prizon, nan a bisa ta 1200 kilo. Ta nifica, awor ken tin rason? Bo ta puntra minister ori, no pa 300, Ko para ke 1200 kilo? Anto laga e korigí bo, bisa bo no, segun nos ta 600 kilo i kiko a pasa kende nan di RC. Nan no ke kombersá ku sierto hende. Esei ta un punto. I nan no ta haña sierto plataforma di interes pasobra nan por kumpra e hende nei tambe. Anto esei ta pone ku nan ta papia. Anto that's it. Ami si ta bolbe mustra un bia mas ku tin un kantidat di kos, por ehèmpel ku Wim a bisa ku nos ta, ami laga bo tende kiko kiko Bo papia di Jocelyn no, pero bo hala kita mesora. Ami laga bo tende ki Jocelyn. So bo Querido televidentes, bo sa tende mi bisa diferente bia. Nos a keda fasciná ku e presentashon di Jocelyn Clemencia. Jocelyn, pabien, nos ta contento di tin bo na Hulanda. Danki, ta un placer pa mi. Nami un resumen chikitu di e puntonan ku bo a trese dilanti. M'a invitá e presentenan pa huntu ku mi rekoré historia pa nos haña importansha di Tula. E tema awe nochi ta ta Tula voor alle generaties, heeft Tula zin voor de cybergeneratie in 2010? Enton mi kontesta ta ta, si bo ban ku mi den un rekorido, Mi ke pidi bo promé kontestá un kontra pregunta ku mi ta hasi. Bo sa ken bo ta? No sa ken nos ta? Ban rekoré nos historia un ratu. Wak promé ku Tula tambe di unda nos ta bini, di reinonan afrikano potente, fuerte, di sivilisashon haltu. Nos ta bini di kaiketionan ka biba riba nos islanan, nos abitantenan indígeno. Nos a pasa Tula tambe. Kiel a bisa nos? Kiel a inspirá nos? Ma para ke tur ratu n'e batayanan? Tres bia den un luna e libertadornan ta bati ehérsito kolonial. Un strategista, organisashon klandestino, un ta kos pa loko nasi. Ta kos pensá. Ta un guera di gueria nan a hiba ku nan a gana tres bia di ehérsito kolonial, ku no por a gana nan apesar di su superioridat di arma. Úniko manera ku e por a kapturá nan ta ku traishon. Esei ta un inspirashon grandi pa nos, ma para ketu na otro momentunan den nos historia. Diesnuebe bintidos, Wèlga di Felicia Kutu den haf. Un wèlga masha importante ka para pa derechi di trahadónan, ma para ketu na Moises Frumencio da Costa Gomez su deseo di outonomia na 54, ma para ketu na 30 mei, momentu di transformashon, kambio den nos historia masha importante. Asina nos a bin ariba i m'a invitá hende pa un balki di tempu ku nos a presentá, pone bo mes riba e balki di tempu ei, unda bo ta den dje. Historia ta nos ta trae, ta pueblo ta trae. Un ta grandi nan. Nan ta konta nos hopi bia ku historia ta un kos leu di nos. No, historia ta nos, ta nos a trae. Bo ta bo mes riba e balki di tempu ei. Ki ain bo nanse? Ki ain bo mayor nase, nanse? Ki ain bo grandinan nanse, bo wela, bo tanwela? Ki a pasa den e tempu ei? M'a invitá hendenan pa nan rekoré e tera di Kòrsou. Tera ta hopi importante pa nos forsa. Unda balanta? Den kua bario? Tur eseinan ta na nos forsa. Eli Suliana, grandinan ku a dokumentá nos historia, ka papia tokante nos identidat, nos skisofrenia ku nos ta biba. I na final, despues di a rekorí Tola, tur su meritonan, tur e puntonan ei, m'a pidi e presentenan pa ban kas bèk. Ban kas bèk komo un akto simbóliko, bai bèk na bo orígen, na bo komienso, òf ban kas bèk 9000 kilometer den Karibe einan. Pero ban kas bèk. Buska bo mes, buska pa bo sa ken bo ta, bo historia, bo orígen. Ban kas bèk aki na Hulanda tambe, den bo organisashon, den bo famia, buska pa sa algu di bo historia, konta bo kuentanan, bo charada, bo proverbionan, pero ban kas bèk, buska bo mes. Ora bo hasi esei, bo ta haña tur kos ku bo mester. Tur kontesta riba preguntanan ku bo mester. Esei mas i den mi rekorido. Sí, nos ta sumamente kontento ku nos a mira esaki. Anto ahorita bin e kontra pregunta dirèkt, no? Bo ta mira nada revolushonario den e persona akinan? Bon kurason, empower hende pa saka lo mihó for di dje. Awor kiko ta e problema na Kòrsou? Ku hopi gobernantenan òf personanan ku ta den e área di abogasia neinan òf ku ta forma e élite ta pensa ku hendenan ku ta pensa liber i ta empower e sobrá dispuesto pa kompartí manera bo den forma boluntario ta bira enemigu di e grupo élite ei. Malu pa nan. Nan ta pèrdè oportunidat di habi nan orizonte, di mira muchu mas leu. Den mi charla m'a para ketu ratu n'e echo ku enseñansa na Kòrsou ta siña hende bira katibu. Muchanan ku miedu, sin siguridat propio, sin konosementu di nan istoria. M'a usa e palabra hulandes, pasobra e charla ta na hulandes. Nos no por papia di un opvoeding, ta neervoeding e ta hopi bia. E ta manda hende bou. Loke nos ta hasi, esnan despistá, ku loko kisas ku ta kontra koriente, Ta duna muchanan e poder. Nos tin obligashon komo adultonan di pasa pa nan batuta, di duna nan seguridat, di laga nan sinti nan protehá, pa nan sa di unda nan ta bini, pasobra mundu ta di nan. Ta nan nos yama nan tambe nos lus i nos mañan, i nos tin un obligashon ku nan. Anto bia pasá ku nos a kombersá na kai mi tata, mi ta kòrda kuma e enfatisá, Tur e kos bonnan aki ta bini for di boluntarionan di nan kurason ku e deseo di pasa over i empower nan. Anto ki ta pasa ku esnan ku ta gana esnan? Kiko a pasa ku nan ku nan a pèrdè Estrella Norte? Sí, esei bo ta mira dokumentashon ta permití bo wak unda nos tin di buska. Ta nos responsabilidat, ta ami abo su responsabilidat. Ora mi papia di Jocelyn, mi por sita Jocelyn. Ora mi papia di Lionel Yanga, mi por sita Lionel Yanga pasobra si mi tend'é ta bai, mi no tin no di warda invitashon, mi ta bai Anto pa colmo mi ta graba y mi ta busca, pasobra podi ser tin cos cu Dios su ne binda pa semper, cu ta un sabiduria asina grandi cu mañan t'ey. Podi ser mañan ami t'ey. Hopi hende ta keda biba como si fuera cu nan t'ey mañan. Nan, bo no t'ey pa semper. Anto den e tipo di encuentronan aki bo ta haña informacion cu bo por comparti, pasobra e prome cos cu minister a bisa, el a bin siña, pa ora e trae maneho si e bin bek, pero mientras tanto Abo ta bisa, unda minister di enseñansa keda? Nowhere. Pero mientras tanto tur kos ta dokumentá. Ta nifiká, ni Maharo, ni Direktorado di Komunikashon, ni Prome Minister, ni Quincy Girigorie, ni niun di hende nei por a para e liña di informashon. Unda mi bai riba Quincy Girigorie? E reportrahe ku bo a hasi ku Alex ei, ta esei ta periodismo pasobra awor Venezuela ta tuma e over. E bai defendé su mes na Venezuela. Pasobra anta e bele fe Venezuela. Anto nan lo bisa tambe manera bo a buska Minister Quincy Girigorie pa komentario, e por a duna komentario, pero nan a papia ku un kantidat di hende ku mi a duna nan nan number di telefòn pa nan bai piska. Anto esei no, ami ta lamentá ku mi papia kuné. E ta pèrdè e chèns pa duna su punto di bista ora puntr'é i ora e bala dal e ta su mes falta. Anto rei ami ta bin bèk pa bo riba historia. Nos tin nam kaminda señor Dimitri Klose ta traha manera leon ku fondonan limitá pa preservá nos historia. Nos tin hendenan manera Rey Rosalia ku tin henter un fundashon. Dimitri, nan ta seki bai sera, nan kita senfe nan, nan ta bai sera, nan ta bai sera. Nan ta bai sera. Dimitri tin henter e archivo, tur e kosnan, e fishinan preservá. Nos tin mas antropólogo aki na Kòrsou. Aña pasá, ora ku nos a drenta den temporada di pandemia, pa gobièrnu no tabata importante pa e aspekto di historia, antropologia inkulká den covid i kiko nos mester hasi. Awor, ta ku sorte vishon bo ta traha kuné? Mi ta zona sarkástiko. Awor nan ta seki sera. Ta kon bo ta preservá kultura? Biblioteka Nashonal Kòrsou a bira un fundashon. Tampoko tin sèn. Ora ku Gerda a bai traha einanan, e tur kos e mester a reinvent. Ora el a tuma e batuta over, anto ta un bèrgwensa. Pasobra tempu bo ta tin señora Rosemarie de Paula, biblioteka tabata tur na informashon, tur rèki tabata nèchi, Roy Colastica tabata traha na biblioteka. Roy Colastica tatin un responsabilidat grandi di informá Duna muchanan informashon over di bukinan na papiamentu, e kompa Nancy e kuentanan i e mes a skibi buki ku el a presentá. Awor nos ta papia di kultura? Ku no tin sèn pa kultura? Ta horka nan pa nan muri? Anto Remi ta bisa, Bo ta fout bezig, pasobra awor aki kore kampaña ku kultura, ku preservashon di kultura. Pone plaka riba mesa pa kultura kontinuá. Pone sèn riba mesa pa hasi transmishonnan live streaming pa tur hende haña un oportunidat. Bo mira semper ora ta tin e enkuentronan di prensa na Boneiru, no? Ku gezaghebber Reina No, pero keda na, ba bisa di kultura. Keda na un tema, bo ta sues bai muchu lia riba otro. No, mi tin Pasobra ba papia di biblioteka, ba papia di biblioteka. Kultura, un ta gobièrnu ta hasié, ni plaka, ta hende. Ama papia i entrevistá e direktor di kultura. Ta nifiká ta mester krea e konekshon di hende pa hende, empoderá otro pa mustra gobièrnu ku su sèn lo no para biblioteka, su sèn lo no para eskritornan di skibi. Tin un kampaña nobo di biblioteka públiko pa eskritornan skibi den un kompetensia ku nan habri. Ta e forma nei bo tin di buska, bo tin di laga gobièrnu ku su presupuesto para bo. Anto ta un otro reset di mente mester bin. Kaminda nos ta mustra ku kultura ta di nos, e ta di prome minister, e no ta di Steven Cruz. E no ta di ningun di hende nei. E no ta di Steven Cruz. Pa colmo el a caba yega, ta pas como keke, pero scucha mi bon ki mi ta bay bisa bo. Si bo ta preserva cultura, e ta den bo maneho, e tin mes un peso cu necesidad di cas, cu Fundacion Cas Popular. Esei nos no ta discuti. Wak e Anto warda, bo ta, e bo no ta ta laga mi den caba papia. Entende? E no, pero bo tin di sali fe realidad. E no ta den e maneho. Anto Juan, rikon bo bo tin ta razon. pusha djabou bai ariba. Abo ta pusa papia di ariba bia abou. Nos ta pusha djabou bai ariba. Awel, ami ta kuminsá papia di aña pasá pa mi bin mi presente ku ta awe ku ta heel kort geleden. Jocelyn Clemencia, feliz memoria, ta papia di 30 mei. Bo ta kòrda si ku aña pasá un grupo a sakia, kibra, destruí sentro di siudat, anto nan Meskos ku yama na Hulanda. Mi no drenta ei den. Meskos ku na Hulanda. Anto, Meskos e ku ta na ma, Hulanda. no. Anto ainda Ok. tin investigashon ku ta bisa dikon, ken a provok'é. Ami no ta drenta ei den. Sorry. La ban kambia e onderwerp. Bo a bis'é dos bia, e no ta fair komo periodista, bo oordeel e kos asina. Pasobra for un punto di bista antropológiko tin un motibu ku el a sosodé, anto mester hasi un investigashon pa determiná Pero kiko ta e abo no motibu. tabata mi kabe No, pa. pasobra bo no ta kompará Hulanda, bo ke kulpa e hendenan ku a kima. Bo ke No, kulpa nan. no, no, je luistert niet. A hasi, a yama e kos ei 30 di mei. Anto mi ta bisa, no ni kompará e kos ku a tuma lugá ei ku tabata un lantamentu, na mes momento a tuma lugá un tipo di revolushon na Merka, na Hulanda, esun di Kòrsou tabata un tipo di revolushon. Ami ta papia kuenti si ku trinta i mei, pero ora bo ta papia di trinta i mei, separ'é pasobra e tabata tin un kousa. Esaki tambe tabata tin un kousa ku te awe mi no hay un splikashon na drechi. Kiko ta e kousa? Pasobra nan di ta tin kamera ku a graba hendenan ku a kue kos, hendenan mester a hiba e bèk òf nan ta but nan. Te awe nun hende no a mustra mi ni no a bisa mi ta ken ta e kulpabelnan. Ta un yònkuman nan a kue sera tene lag'é bai, anto kabe gai ta un gai masha normal, ketu. Filme ta filma, filme ta filma. Medionan di komunikashon tambe tabata a realsá e kos. Anto ei mi ta bin papia ku e palabra ambulance chasers. E e, na e momentonan aki nan a bolto dos konvoi. Oh, oh. Ei, e kos ku a pasa ei no mester a pasa, pero el a pasa pa arogansia i estupides di nos mes gobernantenan. Terras Anto Viejas a bisa Kòrsou no tabata kuestion di rasismo, pero inhustisia i derechonan humano i no rasial. Ke desir di tin un I, punto, i, pero laga i mi keda mando riba. polisial, mando polisial, tambe despues un hefe a tuma retiro pasobra kos a bai fout i Anto mi nan ta bai bek. nan duna un otro trabou, ma mihó. Masha bo mes. Awor mi ta duna Mi ta sera e espasio di komentario aki pa nos sigui riba bo punto. Stanley Mario Betrian tabata gezaghebber i e tabata minister. Anto m'a papia kuné dos aña pasá, m'a papia kuné aña pasá, m'a pone riba mi Facebook, si bo tabata bo wak-e, pero m'a papia kuné siman pasá. M'a papia kuné desèmber. E di ku mi, Señora Paris, Kòrsou ta di un desorden, no tin orden públiko. Esei ta su punto di bista. Nan pone, ma wak e video ei. E bisa bo nada konkreto. E bisa bo ta ken su falta. El a keda laba man, laba man. E bisa nada di gobernador. E bisa nada di kose. E bisa nada di koi. Ama Esei ta nos e bisa. problema. Di No, kon e di bisa e bèrdat. Pasobra Esei e ta ta nos consultant. problema. E ta un consultant ku mester gana sèn despues. I bo sa Sí. kiko no? E tema di Pero di esei pa mi no ta importante. Ah, Importante e tema ta di Betrian komo un hende ku por duna un punto di bista asina skèrpi riba loke ta sosodé, manera mi pone su nòmber akinan fe Facebook, bati nan ta keda batié. Ke desir, ami no ke desviá e atenshon poniendo su nòmber. No, anto ami no ta defendé tampoko, pero nos ta biba den un pais democrático, tur hende tin derecho di expresá nan mes. Correcto, y cada hende El a, tin el a derecho. consultant, el a gana boshi placa, ma cuestioné den un entrevista. Sí, no, pero wak, ami no mira entrevista. Pero Laga mi keda riba e tema. Na mi tende kiko. Awo, awo, abo, abo ta un archivaris No, ami ta Masha archivar, mes. no, pero ami ta un punto tambe. Mi ta discriminador tambe. Pasobra mi ta laga tur hende papia koe kens riba e plataforma aki. No abo, mi ta laga niun hende subi riba e plataforma ei, anto sin bin konta pueblo tur kos ke mester konta. Pasobra si el a sali bisa huridikamente loke Hulanda hasi ta bon of ta malu, e ora mi ta konsé. Pero en ta bisa ni esun ni e otro. En ta bisa si gobernador, nan mi dispone, si gobernador ta huramentá e hendenan. I gobernador a wak instrukshon pa nombra hendenan. Dikon ta kambia e kos? Fe ora bo yega na gobernador, e ta huramentá bo i nombra bo. Klar es kees. Ante ora nos sabi kon nos demokrasia nobo ta funshoná, pero ta solushoná. Yori, gobernador mester hasi un kos mas. Ora den parlamento nan ta tene E oposicion for di cuestiona gobierno, gobernador ta yama tur hende, ey, ta mi huramenta bo stan seca mi, bo stan zweer, zweer tot God, of bisa cu bo ta papia berdad. Zoar helpe mij God almachtig. Bin pa mi papia cu bo, pasobra e cos cu ta pasando ey mester stop. E ora y sienta hacié, ta nifica mester tin hendenan tambe cu ta sali bisa, gobernador, ki bo ta? Bo ta Hulanda plus gobierno plus cual? Mi pone otro cos mas cu hende a bisa mi. Herman George su yu. dos yunan ta den kontienda òf den metementu di politika. Suponé ku nan drenta den parlamento. Te sete forma Helm ta ta kondekorá knecht di Hulanda. Su kasá ta gobernador di Hulanda. Anto awor si su dos yunan drenta parlamento, den parlamento e tin kiko ta nepotismo ta? Yu hende ke kuestioná eseinan. Pasobra a tata ku mama mester a yam'é bisa, Ey, bo tin tal derecho, pero mientras tanto ku mi ta gobernador i mi ta keda gobernador seis aña mas, lo ta bon bo hasi e sakrifisio ei. Pasobra si no, mi ta haña mi mes den un posishon di kompromiso, bo tata tambe, anto e ta keda pa historia di Kòrsou, e ta keda un kos negativo, pasobra ta komo si fuera ku un kaminda di sèn ta bin tòg Fe Hulanda pa apoya e partido y pa vota den parlamento. Anto ariba sera parlamento, Hulanda, gobernador. Por ta to. Wel, bo sa mi ta duna bo un tip. Eldon Pepe Sulvaran si ta un abogado cu ami sa. Mi no ta desacredita Stanley Betria nunca. Pero Eldon Pepe Sulvaran Ta un abogado ku mi tin shen por shento konfiansa ku ta habri afó a base di lei ku regla ku tur kos riba henter e kos ku nos ta pasando aden. I e ta posishoná. Busk'é, nos ta invit'é, anto mi ta skuch'é. Gretig, mi ta skibi tur su komentarionan. E ta un hurista ku por bai bèk ku a papia. Pepi tampoco no gusta bin dilanti, ta cierto medionan, cierto momentonan e ta scoge. Mi ta respeta esey, ker decir, un ta paso e ta haciele y e por hacié bon, pero si e no kier hacié, ta mi derecho pa mi respeta esey no. Mi ta bon cu Pepi, pero si e no ke papia solamente na mas na e momentonan clave, ta ok. Ker decir, ami ta otro fe bo, ami no ta obliga niun hende ku nan mester bin, ni mi no ta bisa ku e por tin un informashon ku mi ke. Pasobra mi ta yega na e mesun informashon a traves di otro hendenan. Bo a ntende kiko hende ka traha komo drof, doño òf esun ku a riki nos teritorio, pasobra hopi bia nos ta papia di teritorio. Segun nos ta e e pida isla kinan. Nos teritorio di awa ta kore te Santo Domingo. Tende kiko Layo ta bisa. Nos a konta kon nos hendenan a bringa pa gana tereno. Awor, Lionel Yanga ta hopi preocupa, ta bisa mi, nos ta regalando, nos ta laga nan kue, ota kon e asuntu ta, pero e di ta trahando riba un proyecto pa djaluna sali kuné, pero mi di kuné ambu, nan no sa ke ta un ñapa awe pasobra e ta aki. Lionel Yanga. Shontur bon tardi bon tardi. Anteayer mi a topa Marlon den un reunion di Resi Esclavitud, anto el a puntra mi dado momento pa pa papia aki bou. Mi ta hopi ocupa cu shemil cos ke mi no a prepara nada, mi a bisa mi a bini aki bou anto mi a laga e lugar inspira mi na locual mi debe bisa. Mi tin cu bisa mi a tende awor caba si de facto pa mi esencia di e lucha di Dia di Victoria ta cu Piar Rebelion a bringa pa nos teritorio, pa nos tin teritorio. Y laga nos ta sincero, kico ta un pueblo sin teritorio? Pa nos yega na e punto ey mi ta bay bek den historia un rato. Laga mi cuminsa cu yama na nomber di Gibi tambe Pacheco. Bosan tur bon bini na Parke Lucha pa Libertad. Mi ta tambe miembro di e Fundashon Parke Nashonal ku ta maneha e parke aki a base di un kontrakt di erfpacht ku nos tin. E ta un sitio históriko ku nos a lucha hopi pa nos tine. E ta di bosnan pero laga nos kuid'é. Esaki ta e sitio ku nan a bisa den pasado ta tras di lomba di Dios, pero awe den tur dokumentonan ku tin ta bai rònt di Grond en Vastgoedbedrijf. Ta nombr'é komo prime site. E ta un di e proménan nombrá pa gebiedsontwikkeling. E ta bon pa nos mira kon kos ta bai, pero mi ta bin bèk riba esaki ratu. Mi ta bai den historia un ratu, bo sa mira e parke, ora bo drenta pabou bo ta mira un aromentu un marka ku bo a misa un palu ku ta pintá ku ta na honor di nos ansestronan indjan. Un 5000 aña pasá, indjan a bin biba den e isla aki, nan a bin for e kosta firme i nan a bin biba den nan sistema ku no tin propiedat. Nos tin tera, nos ta us'é pa nos tur su probecho. Nos no a nanse kuné, nos no ta bai kuné, kemey nos ta usa lokual nos mester i nos ta laga sobrá pa otronan i pa nos desendientenan. Indjan a biba asina te dieskuater 99, ora ku spañónan a bin Kòrsou en buska di un base pa nan por sigui eksplorá ban bisa kosta di Suramérika. Nan a bin i manera nos tur sa, nan a deportá sigur un 2000 indjan ku ta tin aki riba nan, manda nan Santo Domingo i tambe Coro. Bo pensando riba esei, mi a kuminsá puntra mi mes, Kon ta ban bisa hasiendo awendia ku hende? Nos tin un 100,000 yu Kòrsou na Hulanda sigur. Nos ta deportando nan poko poko den sistema aki? Ta un pregunta ta. Pero oke, ban sigui. 1634 a bin e ora djespes hulandesnan, nan ta den e guera di 80 aña ku spañónan, i nan a bin pa nan tambe haña un base pa sigui ku nan lucha. Nan no a bin pa motibu di hende, nan a bin pa teritorio. A bin paña un lugá ku nan por usa komo base òf trampolin pa nan sigui ku nan ban bisa konkista di mundu. Nan tambe ta topa un par indjan ku nan tambe a dado momentu a deshasí di dje i nan a kuminsá ku nan negoshinan di promé salu, palu pero hopi rápido di hende. Manera boso tur sa, a kuminsá eksportá hende for di Afrika pa hasi negoshi. Kòrsou tabata un di e ban bisa trampolinnan ei, un hub pa hendenan dado momentu mi ke men di bin i sigui bai. Pero ki tambe tabata pasando, bo tin hende kinan bo mester a sòru pa nan tin awa ku kuminda ke mester pa kuminsá tambe lanta plantashe. Anto kos ei a bai, e tempu ei West Indische Compagnie a kuminsá gewoon parti bou di su miembronan, su sòldánan tereno. Nos ta mira awe hopi bia plantashinan grandi pero sin la kuminsá e tempu ei a kuminsá parti tereno bou di ban bisa esnan ku tabata miembro òf liá na West Indische Compagnie i tambe ta tin hopi kuemen di tereno for e tempu ei kaba. Bon, sigui bin ariba nos ta ainda den un momentu katibunan ta traha pero ta bon pa nos sa ku katibu no tabata wòrdu konsiderá e tempu komo hende i nan no por ta tin tampoko den di propiedat. Ke mende bo ta mira bon kla kua grupo si tabata tin propiedat, kua gruponan no. Nos ta sigui bin ariba, nos ta mira na 1795 e lucha di Tula, na kual e lugar ta dediká pa dignidat di hende, pa libertat di hende. I apenas nuebe aña djespes nos tin e lucha klave ku nos ta konmemorá awe ku ta e lucha pa tereno, pa teritorio, ya. Un lucha ku na dado momento a wòrdu hibá, mi tin ku bisa sin kore bai Hulanda bai buska na dado momento sosten, nos tin nan mes a hiba e lucha ei i tambe gan'é. El a bin dilanti un par di be awe kaba, shor ta un kos hopi grandi ku un par di hende na un isla asina aki por a para un poder mundial e tempu ei i skapa nan teritorio. Bon, Piar ku Brion a duna nan parti, nan a sigui ora ei pa e lucha na Sur Amerika i tempu a sigui kana. Na 1863 nos tur sa a bin emansipashon di sklabitut. Bon e tempu ei e katibunan a wòrdu laga liber sin de fakto nada. Pero tin di nan ku a kuminsá e tempu ei forma nan gruponan i nan a lanta sierto bario. Boka mes un dje barionan ei ku katibunan a lanta, pero bo tin tambe por ehempel un Cabo Verde ku nan a lanta i tambe un Cerro Fortuna ku nan a lanta. Pero tabata hopi difísil pa katibunan tin tereno. Bon, kasi 90 i piko aña djespes di e ban bisa abolishon di sklabitut, si 90 aña, nos ta mira kon dòktor ku tabata bringando e tempu pa statut a bin ku e promé lei na Kòrsou pa atendé ku terenonan di gobièrnu. Esei ta e asina yamá Lei Domaniale Gronden. Anto a base di esei de facto, lokual nos hopi nos no ta mira, dòktor a sòru pa nos tin komo Kòrsou i yu di Kòrsou teritorio. E no tabata mashá. E tempu ei un 40% di e teritorio tabata den man di gobièrnu. Sí, sí ta un pida di e e kosnan aki di dos pida. E tempu ei un 40% di e teritorio tabata den man di gobièrnu. Ta tin gran parti den man di Shell, sigur un 10%, i sobrá tabata terenonan privá. Bon, dòktor na momento tòg a sòru pa e echo grandi ei, ku segun mi ke tur bai mi ta bisa no no ta rekonosé, pero nos ta ainda momento tòg tòg komo pueblo algu di teritorio. Bon, a kuminsá ku e proseso di parti tereno, a kuminsá traha verkaveling, tur esei nan a kuminsá hasi pa nos hendenan por tin tereno pa traha kas. Pa tin desaroyo ekonómiko, agrikultura etsetera. Bon, tin kosnan ku nos tur sa no a bai bon, ya. Ta tin un tin un domein berka lanta, einan kosnan no a bai bon pa shemil motibu, falta di maneho, falta di liderazgo, falta di prinsipio, falta di kapasidat humano, shemil kos no bai bon. Awor, na lugar di drecha lokual no bai bon, Nos a mira awor aki na momento un desaroyo kere mishonnan preokupante. Nos ta mira na momento kon den 2021 of 2020 bin ariba a kuminsá apliká pa tera tambe e filosofia ku tin i a kaba hopi tempu andando di de facto menos gobièrnu mas merkado. Anto a disidí ku tera mesun kos ku a si'e ku i a kaba entre otro laman i por ta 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 tambe ku airu ta bira un kos pa nos merkadiá. Bo sa ta tende e dianan aki hopi diskushon over di un asina yama grondvastgoedbedrijf i ta einan nos ta bayendo awor aki lokual tin na teritorio tin prosesonan andando pa kuminsá ban bisa komersialisá esei. Ya, m'a tende awor e Christopher papia, m'a pensa hopi riba dje pasobra na momento e pregunta ta surgi, ki nos ta laga p'e? E mañan tin akseso na tereno? Ya, dikon mi ta bisa esaki? Pasobra na momento nos tur por komprondé ku si nos bai den direkshon di komersialisá tereno, esun ku tin mas sèn por i ta den e posibilidat pa na momento bo tuma riba esei. Ya, einan nos ta. Awe, tin e kos pa pasa, nos ta mira kon ya kaba e aspekto aki ta den groeistrategie, e ta tambe den landenpakket i nos por tende siman aki na diferente radio ku a bin hopi eksperto abou pa atende ku e punto aki. Mi ta bolbe bai bek, mi no ke ta dramatiko, pero kiko ta un pueblo sin tereno? Kiko ta un pueblo sin teritorio? Nos tur aki a heredá di nos ancestronan historia pero tambe tereno. Ki nos ta bai laga atras pa esnan ku ta bin despues di nos? Atrobe nos no tin mashá mas di lokual bo tin na superfisie ku ta 445 kilometer kuadrá. Mitar so sobra di den man di gobierno pero e mitar ei laga nos tambe realisa hopi bon bo tin un parti formal ya caba ta ocupa ocupa pa bibienda pa industria etc ya ke men di einan nos ta nos ta mirando atrobe na momento hincapié di parti di mi tin cu bisa Hulanda cu ministerio di binnenlandse zaken cu koninkrijksrelaties tambe gemeente Amsterdam nan ta activo den e asunto aki. Un ta cuestion di bo sa lanta panico, ta cuestion pa nos realisa si, mi ta bolbe bay bek, kico e guera ta, e lucha ta cu Pierre cu Brion a hiba y pa nos puntra nos mes ki nos ta haciendo awe pa Christopher y otronan cu ta bin nos tras. Nos lo sòru pa nan tambe tin tereno gueratu pa traha nan cas, pa planta, etc. Òf nan tin ku para mira ke rato na momento ku no tin. Laga nos lubidá ku ya kaba a kuminsá komersialisá parti di laman, sigur playanan. Nos tin un muraya di Gloria pariba ei, tin diferente nòmber riba dje, sigur tin e nòmber di Tula, tin nòmber di Piar Brion, nos tin tambe nòmber di Amado Römer, Monseñor Amado Römer. Mi ta kòrda te awe kon el a bringa tempu di Beach Management Authority, ya, pa no privatisá nos playanan, ku ta defakto nos awanan. Nos tin awa teritorial ku ta kore te e ban bisa frontera di San Domingo. Hopi nos no sa esei, pero ta kosnan ku tin ku ta di nos ku ta bayendo poko poko fe nos pasobra nos no sa. Nos playanan ya atrobe tin procesonan pa wak con por duna hendenan etc. Pa un dado momento maneha nan y comercialisa nan. Nos ta yegando aki e parti di tera, tereno, m'a bisa awey den forma di chiste, mi ta spera cu un dia ta yega cu nos tin cu tambe paga pa hairu sal rosea. Ma eynan nos ta, bo tin razon Marlon, nos ta bezig cu algo, mi ta lesando den ki masha hopi stuk mes pa nos bin cu algo. Pero atrobe ta importante shona, mi ta bolbe bisa pa di tres be, e lucha di Piar ku Brion pa mi tabata ta lucha pa teritorio, pa nos mes teritorio, a duna di nan parti ku tur esnan ku a sostene nan den e lucha ei. Awe nos ta 220 aña kasi mas leu. Kiko nos lucha ta pa nos mantené lokual nos tin na teritorio. Ami no a nanse na Colombia, mi nanse na Inglatera, mi no nanse nunka mi ta kinan mi a nanse. Ke lokual tin akinan segun mi ta di mi ta. Ya. Mesun kos ta konta besnan ku ta bin djespei mi. Nos ta mira awor ei, mi ta bolbe ripití, ku den pasado ya kaba ta tin dado momento e pensamentu tambe, ban bisa e politica ku abo komo desendensia òf ku abo komo hende sklavisá no por tin propiedat. E pregunta ta, e pensamentu ei el a kita òf ke tu bai tei? E ta den nos DNA òf na dado momento el a kohe un otro forma? Kimen einan mi ta, atrobe no ta pániko pero atrobe shownan ami ta mira Piar ku Brion komo modelo. Nan a bringa pa nos, pero tambe komo modelo ku a mustra nos kon bo ta mobilisá hende, meskos ku Tul tambe hasié dies aña promé, mobilisá hende pa defendé sea bo dignidat òf bo teritorio. I e pregunta ta na nos awe, 2021, kiko ròl nos ta asumí pa nos keda hasi mesun kos? Masha danki. No, ma keda pendiente, pasobra nan di nos a kai afó fe Facebook. Esaki ku nos a kai di pasa tambe ta breaking news e siman aki. Tambe sali un komunikado djamars òf djarason riba e tópiko aki ku ta mustra kiko ta pasando den nos teritorio. Bo ta introdusi e mucha muhé ku a tambe toka ta ken e hóben aki ta. Mi tin un potrèt di dje, ora mi rato. No, mi tin por, mi tin, mi tin su au, mi tin su su tokamentu. Oye mi. E mucha muhé e yama Noely Riedel. E ta bai International School. E ta yu di Riedel. Anto eigenlijk mi ke papia hopi. Laga nos wak e stuk. Bo ta skuchando Fur-Elise di Beethoven. Anto Noeliani Riedel, un hóben di djeskuater aña ku ta bai International School ta tok'é. Resientemente el a logra grandi ku un komposishon di dje mes, pero ya ami tin nada di bisa. Ami ke keda skucha pa semper, pero un por. Noeliani, konta. Bon. Konta ku bo. Hopi bon eigenlijk. Resientemente bo tabata den un kompetensha internashonal, anto bo skor. Ami ke men manera bo stan den bo stan lengo, oh my God, ta un kos masha grandi. Pero p'esei m'a bin serka bo pasobra m'a primintí ku mi ke yega te serka bo pa bo mes konta mi kiko a impreshoná bo di e kompetensha internashonal, anto konta mi algu di dje. Um, so e competición internacional ta di songwriting y um, ma, ma traha manera tres, cuater cantica caba. So ora ma pone tur, tur di nan den e competición y ami no echt kere cu por ta ami bay um, gana of yega na e caminda cu mi a yega awor aki, pero ma, ma yega den e semi-finals. Ami 26,000 òf mas ku 26,000 personanan a pone nan kantika den e kompetensia i 2,000 hende a yega den e semi finals i ami ta den e 2,000 hendenan. I mi just hopi felis eigenlijk ku mi por ta un persona di Kòrsou ku ta den un kos dje grandi asina. Na mi skucha, na mi skucha, so mi ke skucha pa kaba pasobra mi ta mi ta asina entusiasmá ku bo skor pa Kòrsou, pero bo skor pa bo mes promé. Sun's going down with the birds of color Moon's coming out with the heat of summer Clouds will soon be covered by stars Will be black in the morning fire Sun's going down, sun's going down Sun's going down, sun's going down Sun's going down, sun's going down. Ok, bo ta den e finalistanan. Pa mi you're a topper. Ki ta bai pasa awor? Ki mas? Kon leu bo por yega ku e komposishon? Anto ku yam'é? E komposishon e kantika su nomber ta The Heat of Summer. I m'a m'a release e kantika mi pensa dos aña pasá, den 2019. Pero awor aki nos ta nos ta wardando pa wak si m'a yega den e finalistanan. I e ganador si bo kana bo ta haña e kos bien gelukkig ami no a wak dje dje hopi den e kos ku ku bo por gana pasobra pasobra ainda ami ami ta sure ku bo ta ami ta gana sorry ami no ke pone mi mes pa bira muchu excited despues bira disappointed sorry ami ta sa ku e ganador ta haña un par di kos leuk pero esei so mi sa. Wel, ami no ta puntra nada mas pasobra mi ke sa kiko ta pasa despues. Pero mi ta masha orguyoso ku bo talento i mi ta spera ku e talento aki por plama. By the way, ki abo ta pensa nos mes por hasi pa talentonan manera abo? Mi ta kere ku nos mester support nan eigenlijk of duna nan mas opportunities pa nan por tra e e music manera bo ta manera den restaurantnan manera laga nan toka pa bo y pa e hendenan ei den dus manera cosnan cu cu duna nan experiencia den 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 musica cos asina. Masha pabien, exito, anto mi ta bin bek pa bo, mi ta kla. Bunita. Tene ki tene ki kon un hende ta bisa aki. Mi wak aki. Tiko bo ta mira ku e mucha aki gusta su tera i mi no ta komprende kon un mandatario no ta sinti nada pa su yunan di tera. Abo ta komprende esei, Angelica? Mi sa, ma mi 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 ta bataya pasobra ama kansa di tende shablabla. Anto mi gusta time out pa mi papia ku muchanan yong manera Noliani. E tin un video clip tambe. Ah, nos tin di busk'é. Sí, e ta riba YouTube. Masha bunita mes. E tin di outorisá. E tin di, e tin di outorisá nos, nos ta us'é ora. Sí, mi ta wak kon mi ta hasi manda e link, pero bo ta bai riba e e YouTube, bo ta buska Summertime um, Riedel. Bo ta hañ'ele. Anto, Sí, pero e tin duna ok. E tin duna ok pa mi. Bon, awel ama haña ok, m'a busk'é i era m'a pone riba mi Facebook. Pasobra m'a bai serka dje na kas. Pues el a haña un distinshon masha bunita. Anto bo ta mira kon humilde mucha ta. El a sali, subi su bord, bai keiru. Ah, mama, mi ta bai bin. I Tin un kos ku mi gusta masha hopi mes ta mira e union familiar ei. Un mama, un tata por ta tres tanchi, kuater tio. Hillary Clinton a yega bisa, It takes a village to raise a child. Kiko? Si tin bia mi ta bira emoshonal. Tin hopi mucha ku ta nan mes tin ku drenta kas, nan mes tin ku wak kiko ta kome, anto pa e rumannan ku ta bin for skol, anto Bo sa hasi batata di hasi batata hasi kiko kiko. So e mama no tei, e tata no tei, e wela tei pero e ta labando paña. E muchanan no ta masha hopi paña tin di laba. Anto esun ta kuminsá pone aros, e mama a saka un baki di stobá mulá. E ta wak tur kos den kushina, laba man, muchanan tin hamber, nan ta kuminsá grita, bira òmber skòp. Bario bisiñanan ta tene muchanan ta zundra. Esei ta nos real time. Terence, Beus mi ta bisa un kos aki. Ora mi papia, kesi e ta begeleid hende. Ora mi papia ku hende aki na na Hulanda, kaminda e ta begeleid hende. Ora bo puntra nan ku si nan tabatin hòbi na Kòrsou, nan no sa mes kiko esei ta nifiká. Nan no por plase. Un tin hòbi. Anto ta tristu pasobra den bo tempu liber bo por siña, bo por usa abilidatnan pa hasi un kantidat di kos ku por deskubrí talentonan ku bo mes ta deskonosé. Bo sa, mi ayera bo a manda un poesia pa mi di un meneer Steen. Bunita. Anto mi tabata den, mi tabata den auto. Anto mi ta blo hari ku mi amiga, anto mi a kuminsá les'é, les'é, pero mi a les'é ku mi, Bo emoshon. Ku mi emoshon. Les'é pa nos no. Les'é pa nos aki rato no. Mi ta bai, mi ta bai les'é mas nèchi, pasobra ora mi skuch'é bèk e ta sona manera, anto mi ta den outo. Ah, les'é Pero la. mama, pero mi a les'é ku mi, mi furia mas banga. Paso mi a sinti e kada un di e palabranan ei ta nifiká un kos grandi. Anto tin un pida ku ta bisa, mi ta mama di tres yu. E muchanan mester kome. Di, e tin nada mas bunita ku esei. Anto bo ta papia di talentonan, ami no sa kanta. Pero ayera, si bo a skucha mi kanta den outo, um, m'a papia ku e hóben aki riba e bida di Tina Turner. Anto e no tabata konosé Tina Turner su bida, anto m'a kont'é kiko e relashon violento di Ike i Tina Turner ta ta. E no tabata sa. Anto m'a puntr'é riba su artista favorito ku ta Billie Eilish. Ke men bo sa tiko ami ku bo? Tin bia bo tin ku bisa ban purba kanta maske e zona i pero Ami ta purba hende kanta. bo No ta ore bo ta ka- no ore Artista. mi ta tende si. No ore mi ta tende. A wel, bo sa tin kos Pero ku mi ta enjoy it, mi ta enjoy it. Wa, mi yu muhe ta bisa mi semper, mama, ora bo ta kanta, Abi kanta bo bo so. abi bo app bo bai riba e plegaria di demokrasia. Mi ta kohe dos strofa bo ta kohe sobra. A wel, mi laga nos wak kon mi ta hasi esaki. Ah, mi ta sali afó un rato. Sí. I dos tenta un amigo di mi ku a bai skol huntu ku mi, ka bira alto rango di polis, persona ka traha den tur tipo di funshon, imigrashon mandal den dje hopi tempu mi ta traha den turismo, pero e ta dominá e arte di skibi, skibi Awel, asina, el a skibi un, un realidat ku el a kue na mi kepa vel den outo ei, bo tene ku mi a bisa el na mi kepa vel. No, pero wak, esei abo ta hasi ku bo reportahenan, ku e kapsalon. Lo bi da kuensi na ki bo kapsalon, hende riba kaya, e mucha muhé hamaikino ku nos ta pasa riba dje, balotahe haitiano, dan. No, ban mira ken ta biba rondó di nos, anto siña respetá hende, anto siña konosé nan. Anto Ido Stein a ke skibi Plegaria den Demokrasia. Ami ku e un pida. Mi ta liber, liber pa disidí ku regla konforme di lei, sin molestiá otro ruman, lanta ku boluntat pa gana mi pan, traha duru, masha duru i tòg eksperensiá abusu, gana un salario na dieta, pèrtá, pusha pa e pan yega mesa, grawatá mi kabes di nèrvio di tantu dolor di kabes. Ata trobe. Sigui abo. Sigui. Guarda mi, pasobra awo bo tin ku, bo, ami no tene mi dilanti, mi tene den mi telefòn. Eban bo tin ku duna mi sinku minüt. Pasobra mi por, mi por memoris'é. E ta, e ta bunita. Òf bo tin ku duna mi un man bisa mi kon mi ta bai yega riba laptop Pa mi hañ'é. Òf mail'é pa mi awor aki. Mi ta kue, anto mi ta bis'é. Total te nos ta keda kombersá. Bo por mail'é pa mi awor aki? Bisa sí, pasobra mi tin gana di les'é. Hopi gana mi tin di les'é. Bo tin ku mail'é pa mi awo awo, anto mi ta duna bo ku manera nan ta bisa ku tur e salu, ku e peper, anto ku hopi aichi. Pasobra e poesia ei ta un poesia ku ta biba den kurason di hopi hende. Korekto. Nan pone un koi toka tur esten, nos ta get ready. Okay. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Historia di pasado, di presente i di futuro. Kòrsou ta un pedestal, universo mes a traha. Kurason ku mundu. mundo a crea. Na Caribe su ventaja, isla puerto, bahía de historia, consuelo di porta, o playa de alegría, rosea pa viajero, por mi foi la mar, refugio y solitud, puro y elevo. Cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, y continente patera, trampolín trapieza, caminda vida nunca la haga tanto huella. Kòrsou mi ta tisiu di bo existencia peculiar, ku bo patria emana y compone pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Isla Puerto, bahía de historia, consuelo di porta, playa de alegría, rosea pa viajero, Ordileo fue la mar, refugio pa solitud, puro y elevo, cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, y continente patero, trampolín abierto, caminda vida laga, tanto huella, Kòrsou mi ta testigu di bo existencia peculiar, ku bo patria emana y compone pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Si bo mester a risibí. Wel, mi tiene. Abo lesa e prome parti. Mi ta bira emociona, mi ta bira emociona, no? Pasobra ora mi ta domina e arte di skibi, no? Anto e No combinacion tin prijs, no tin prijs. ta yega te den mi curason, pasobra mi ta sinti e dolor cu e ke papia di dje. Pero laga Angelica lesa pasobra ami ta basha awa. Ok. Angelica, ban. Plegaria den democracia. Mi ta liber? Liber pa dicidi cu regla conforme ley? Sin molestia otro ruman? Lanta cu boluntad pa gana mi pan, traha duro, masha duro, y tog experiencia abuso. Gana un salario na dieta. Perta pusha pa e pan yega mesa. Grawa ta mi cabes. Di nervio, sa grawa ta mi cabes? Di tanto nervio, di tanto dolor di cabes, ata hende, ata atrobe aumento ta anuncia. Hasta awa lo subi exagera. Con mi ta haci? Mi ta pashi. Yunan ta yora pa cuminda. Partner ya no tin mas pa duna. Mi transporte publico no a scapa. Bo sa si ke a pasa cu transporte publico, no? No, tampoco scapa. Anto pa no papia mes di belasting atrasá. Unda mi ta bai? Unda mi ta move? Si es ku mi por ku medida di corona atrobe. Anto bo ta bisa mi Kòrsou lo krese? Kupo di trabou lo oumentá? Ta cuestion di sinta warda. Tin deliberacion pa habri frontera. Asta plan pa legalisá esnan ku ayanan ta den pèrtá. Ta sí. Nan sí lo haña kas. Nan yunan lo haña edukashon sin mas. Miéntras ami ku mi famia ta warda. Nos ta warda riba FKP, SOAW, minister i muchu mas. Pasenshi mama, tur kos ta kana. Kòrda bai vota. Sino pa nos gana. Den e kaso ke mi ta editorialis'é pa nan gana. Pa e kambio tan deseá ser konkretisá, si un kos ta pa bo, ta pa bo e ta. Palabra bunita sin kontenido. Mi ta haña di tende sin sentido. Mi ta sinti rabia di drenta mi sentimentu. Ora mi lesa ku tin otro plan pa oumento di salario pa parlamentario. Ya. Tata yuda mi, ta bo so por yuda mi, ta bo so por salba mi. Hende di karni i wesu manera ami, na tur manera e kaba ku mi. Mi ta komprondé ku mi no por konsumí, dòkter a spèrtá mi di mi preshon i diabetes. Ta kore den sanger di famia. Mi no tin sèn pa kumpra remedi ni maske e ta genériko. Trabou ta skars i pago ta poko. Voedselbank no ta duna mi nada tampoko. Mi no por kobra ònderstant pasobra mi ta kue djòp. You understand? Ba lesa mi historia, ba buska mi drechi. Yuda mi ku mi tres yunan menor di edat. Mi no sa kon mas pa mendigá di bèrdat. Anto asina bo ta bisa mi ta sentral? Manda mi bai kome aros ku webu sin pensa ku ni esei mi tin. Mi ta sigui resa sin fin, Tata yuda mi salba mi demokrasia, kaba ku e pandemia, pa asina nos por bolbe krese nos ekonomia. Mi ta na rudia, Señor. Mi ta sklama henter dia, yuda mi haña un trabou. Yuda mi para bèk riba pia. Bo a bisa, pidi i lo bo haña. Mi ta warda. Danki mi tata. Danki Idosteen. Pa yega na corazon di tur hende. Wow. Hasi mi best. Bon mes. Ma danki Dushi, danki. Uh, Ido, masha danki mes pa poesia. Anto sa ki mi ta gosa, mi ta gosa ku bo ta gañando mi komo ciudadano, bo ta kere ku ba gaña mi, anto mi ta skibi e poesia ki bisa bo ki mi situashon ta, I kuminsá ku bo ta gañando mi. I kuminsá ku mi tin un Tata den shelu ku mi ta pidié wak pa mi, pasobra abo no ta bai hasié. Bo hasié den pasado, ni lo bo no hasié den futuro, pero e mesun Tata ei lo kastigá bo. Bal esei tambe pone aserka. Pero esei el a bisa bon kla. Ta p'esei mi ta gusta kantikanan manera plegaria. Tin dia, ora mi yu muhé tabata mas chikitu, mi tabata gusta kanta e kantika ei kuné, Dios duna mi forsa pa mi biba. E kantika ei bo por lan, bo por kant'é manera un himno. Mi tin ku tra, mi tin ku ba, mi tin ku stòp di reklamá, sino mañan ta mi mes ta mal pará. Awor mi sa kanta. Mi sa kanta. Mi por kanta den baño, ora mi ta kanta, mi ta kushiná, mi ta gusta kanta Luis Miguel, Luis Enrique, mi gusta kanta kantikanan bieu, mi gusta kanta Billie Eilish, mi gusta kanta Moon River, Oscar Harris and the Twinkle Stars, pero mi gusta kanta kantikanan di mi pais, Kòrsou, pasobra mi stima mi idioma papiamentu. Poko dia mi tabata koloká paña na waya, anto mi ta kanta, Nos ta bai Hulanda den bo por franses. Su masa ta di oro, bandera hulandes. Bonchi riba bonchi, hende riba hende, soldá ku sinta pretu. Hulanda nos ta bai. Anto awe hopi di nos ta bai yendo Hulanda. Anto e kantikanan ei, e buki chikitu ei ku sùrnan a skibi, e kantikanan ei ta konta bo hopi di pasado, awe ta presente. Asina bo ta duna honor i rèspèt na kiko bo ta. No kiko bo ta, bo ta di gaña gaña, kiko bo ta di bèrdat. Sí, anto esei ta e punto, no? Bo sa kiko ta un punto klave ta ku ku bo por duna un twist na e sarkasmo pa e no kome abo basha venenu den bo kurason. No. Si e ta hasi bo malu. E ta kue un twist bisa e politiko Ma tende kiko bo ta bisa, ma tende ki bo a primintí, ma tende ku bo no ta kumpli ni den pasado ni den futuro. Anto e ta bisa, Mi ta na rudia. Ke si finalmente su situashon, el a bisa polítiko, tene kuenta ku mi situashon, pasobra e ta na rudia, ta pasobra no tin trabou, e ke si. Anto E no tin. e ta asina bon skibí Na Lido Chapon, mi ta kontentu ku bo obra, un dje obra mas. Ta asina ki nan e ta grabando un par ku lo mi ta bai usa, bo a keda bai seka dje un dia, algin grab'é, pasobra mi ta haña, mi konosé su skibimentu di pasado, pero e delaster tempu foral mi sa ku ta korona, e revolushon di e skibimentu es. I mi a komprondé ku ta e publiká un kos, a spera ku promé ku e publiká su su internet lo ta traha ku nos por bai riba dje. Angelica, dos ora a pasa asina ki yu. Nan ta ketu bai buskando. Si. Mi ta bai sigui koba hasi un kos, pero esaki no ta funshoná awe. Bè, geit. Bè. Awel, dia Krioyo, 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 krioyo. Dia nos tata na Bélgica, de parte francês, anto mi soa, Ramon, nos tin, kon nos taban kumpra kumida, so nos tin keda un siman. El a yega den, den, den slager, e di, Bonjour, vous avez, bè, bè, bè. Uh! Eh, bo pone mi, bo pone mi kòrda riba un kos. A goza ku mundu, yu. Bo a pone mi kòrda riba un kos ku ta seka na kas, pero leu pa kas, tin hopi di aber ku politika. E kabritonan, ki dia nan ta bin? Pero, ayo. Anyway, Te maya ku Dios ke. Maya ku Dios ke. Wak ken mas yu i Kòrsou ku ta rondia su plaka, ku ta rondia bida. Tòg Bo sa, kontiento. Tòg ta kontiento. hopi, hopi m'a topa, hopi mi ta papia kuné, pero mi ke bisa si ku nos tin konfirmá pa djarason Nos papia ku diputado Nina den Heyer aya na Boneiru riba e trayekto di vakunashon. Kiko ta importante pa nos hermana isla Boneiru? Anto bo sa mi tin plan di bai Boneiru, ta men prepará bo. Ok. Mi sa ku bo tin mag di bai ku mi. Ta mi ta bai. Ami ta ok. Ami no tin paspoort di vakunashon, kese ami por bai. Awel, ami si ta bai. Tur na tapa boka. Pero nos ta topa. Sí. Corda pa check si bo stan haña bo stan kachi bo ta spera pronto tambe gobierno ku sinta bai buig su mes riba peliger riba e pregunta dikon nos hendenan na Hulanda no por vota. M'a papia ku Charles Dorego den fin di siman. Nan a yega hopi leu. Mi tene den notisia. Nos a pas'el kaba. Pero kualke kos mi ta mand'é pa bo. Charles Dorego ku Pacheco Römer i henter e tim di Konseho Supremo Elektoral tambe ta e tipo soldánan. Nan tin ku kaba. Ke men no kansa nan, pero dikon mi ta haña Charles Dorego mi no por haña Quincy Girigorie òf minister president? Ami no ta komprendé pero ya. So Charles Dorego no tin miedu di papia ku bo? P'esei. Bon, anyhow, bye bye. Te oro. Mi ta warda di. was in de Antillen, daar is nu olie gevonden waar een middenklasse gaat ontstaan. Daar kunnen wij op dit continent aan verdienen. Nederland heeft daar ook altijd aan verdiend. We hebben hier met 450 miljoen mensen dadelijk grote kansen tegenover China, tegenover Brazilië. Daar is nu olie gevonden. Kòrsou a reservá pa su pueblo, fuente grandi di gas i petroleo. Hulanda a kalkulá fo'i nos rekurso, ki grandi nan ganashi lo ta. Ey, Kòrsou a reservá pa su pueblo, fuente grandi di gas i petroleo. Hulanda a kalkulá fo'i nos rekurso, ki grandi nan ganashi lo ta. In Nederland hebben jullie je mond vol van de vervuilers staan. Het blijft uit een enorme vervuiling waar we mee zitten. Asfalt meer, het asbest in onze grond hier, onze grondwaterprobleem hier, grondwater verdrinkt van, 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 van lekolie of wat dan ook. Tonnen, honderden tonnen, door die lekkage in de grond. Kòrsou, Dios su gloria i man ta riba bo. Nos lucha p'e viktoria, sigur ta garantisá. Kòrsou, Dios su gloria i man ta riba bo. Nos lucha p'e viktoria, sigur ta garantisá. In januari bezocht minister De Boer van Milieu Curaçao. Ze verklaarde geschokt te zijn door de vervuiling die oliemaatschappij Shell op het eiland heeft achtergelaten. In het contract stond dat de oliemaatschappij niet aansprakelijk was voor de vervuiling die achterbleef. De vraag is nu of Shell moreel verantwoordelijk gesteld kan worden voor dit milieuprobleem. Bisami kiko mas bo ke kita, bista di pueblo ta fihá riba bo. Nos pueblo no ta aseptá mas humiliashon di yugo kolonial, no. Bisami kiko mas bo ke kita, bista di pueblo ta fihá riba bo. Nos pueblo no ta aseptá mas humiliashon di yugo kolonial, no. Up until this day, neither the Dutch royal family nor the Dutch government officially apologized.